E un felis i dushi dushi mòru bon dia nos tur nos televidentenan i siguidónan i tambe radio oyente di 93.3 TCFM ku tambe a join nos awor aki paso bo sa nos koleganan di Fundashon Rumbo Nobo tambe ta ku vakansi un ratu ke nan por ta skucha nos via radio tambe di 93.3. Un felis i dushi mòru bon dia awe edishon di diesinku di yüli 2026 nos a yega na mitar di yüni nos ta kape Meskos ku ta un djarason nos ta kap e siman, ojalá tur kos ta kanando bon den e fakansi dushi aki ku ta presente, vários di e personanan ta biaha, esun ku ta keda staycation aki tambe na Kòrsou, ke men kontento ku boso a tei den sintonia di bo Tele Curaçao Multimedia siguiendo bo moro bon dia tur mainta, tur mainta, masha danki mes pa tur e reakshonnan ku nos ta risibí atraves di e WhatsApp. I tambe ora nos topa riba kaya personalmente nos tin un kombersashon hopi ameno i un rato asina pa kontestá, alegrá otro su dia tambe ku riba e mòrdu bon dia aki. Ami ku mi koleganan ta senti kurason pa asina ki konhunto bo sa nos pasa un falta un par di aña un par di luna mas pa aña kaba falta un par di luna mas ok. 5655888 ta nos liña di contacto di WhatsApp. Nos WhatsApp pa nos intercambiar riba diferente tópico ku nos ta trece awe mainta, tanto deporte local y tambe positivo ku nos ta abri kuné algun informacion internacional tambe ku ta hala hopi atencion ku nos tin ku intercambiar ku otro. Dus esei ta nos WhatsApp 56558. Ocho ocho anto subscribí pa nos WhatsApp channel tambe riba e WhatsApp aki bon bo ta haña diferente noticia informacion tur loke ta trata con cosnan internacional deporte of algun informacion detalles cu comunidad mester ta na altura di dje mesora bo ta hel anto e nos QR code di Facebook tambe esaki ta e QR code ke men scan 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 QR code di Facebook. Nos Facebook channel ku bo por sigui nos, bo ta sigui tur e programashonnan, kasi tur anto e programashonnan live, bo a wega di Rumbo Kòrsou, Punto Final, Notisia, Traimer Dia, Bon Mòru, Bon Dia i tambe algun informashon adishonal ku nos ta kompartí ku bo. Ke men wak pa bo ta on riba nos plataformanan, aki ratu nos ta indiká bo tambe download bo Cariflex. Saludo pa mi hendenan na Hulanda ya ku ta sigui nos tambe riba e plataforma di RTV shete. Saludo pa mi hendenan di Amsterdam, Rotterdam ku ta on ku nos, Ommoord, Tilburg, Di punta pa punta, Groningen, Leeuwarden, Sittard, tur kaminda ku bo santá ku ta sigui bo mòru bo dia òf bo tele Curaçao den su totalidat. Awe nos tin algun entrevista interesante. Banko Sentral ta huntu ku nos. E tópiko di piramide scheme ku ta lantando kabes tur e dianan aki. Nos ta tin Fundashon pa Konsumidó ayera den studio ku a hiba algun tópiko. Diferente persona ku a interkambiá riba e tópiko aki paso kos ta lantando kabes aki na Kòrsou den skim, piramide skim den diferente bachi. Pero nos tin Banko Sentral awe pa habri bo wowo, konsientisá bo, no pa bati kibra ningun persona ku ke lanta na piramide legal etcetera, no, ta pa konsientisá bo na momento ku bo ta sinti bo mes, laga mi bisa hòrtá, lantada via piramide ke me. Esei nos ke konsientisá bo so riba dje esnan, ok? Ta den sintonia, prepará bo preguntanan pa bo hasi esaki na e ekspertonan di Banko Sentral, kiko un piramidski ta den su totalidat, kiko e ta nifiká, e ta bon, e ta malu, tin su kosnan bon, tin su kosnan malu tambe den dje. Bo tabata sa esei? Ke men? Ta den sintonia, prepará e preguntanan, si asina ki nos por hasi na Banko Sentral. Anto nos tin dos kabayero, fotógrafo yu di Kòrsou, ku tabata na mundial i nan a Captura momentonan masha bunita mes for di Houston, Kansas City, Philadelphia, ta dos di yu di Kòrsou. Fotógrafonan rekonosé ku lensnan masha grandi mes ku a saka imágennan masha bunita mes ku bo ta mira riba nos plataforma di Facebook. Ta bai bin bunita bunita imágennan ben. Nos tabata blou, blou, hel, bandera blou. Ke men un djarason relax, dushi asina aki pa nos interkambiá ku nos yunan di Kòrsou. Bon mensen! Ke men, mi tei, nos tei. Su hermano keda kas un rato pasobra bo mes sa Joseph, Josiah, ki, ko, ki, ha, baseball, kore ki kore ya. E di ku chel, e di ku chel, e di ku chel sosega su body. Anto mi ta karga we, mi ta karga we ku bosnan. Kompañá mi pa un bay komersial i Jesus ta bek ku mas i mor bon dia. Ey, nos stay, nos stay, nos stay, nos bai un camina, batene, nos no bai ningun camina, nos stay bibu, bibu. Bo sa, na ajusta mi mic ya asina ki e bos por yega mas aleu aya. Bo sa, e bos di tur mainta, na tranquil, tranquil. Ok, un saludo bai pa nos radio oyentenan di 93.3 DCFM ku ta den sintonia. Awe djarason dje sinku di juli 2026, un felis i dushi dia pa bosan. Danki pa ta den sintonia di bo Telecuraçao Multimedia. Nos ta ban den nos moro bon dia aki ku nos notanan positivo, pero prome ke esei kuarto pa shete ya ta batiendo aki mainta trempanchonan. Laga nos pasa riba nos partnernan di tur mainta ku nos ke kòrda bo riba dje manera Mister and Miss Exclusive, Mister and Miss Exclusive na Saliña i Santa Maria. Nos ke invitá bo di pasa awe mes para bon shownan prepará bo paso vakansi ta den kurpa aki pero mester kuminsá prepará ya pa e aña eskolar 2026, 2027 ku ta den porta, ku okeshonnan ta den porta ya dje sinku di yuli wak di kaba akishonnan ke mi no hasi wega pero kòrda riba e detayesnan tambe ku tin aki mira oloshinan e bachinan ku tin pa bo ta sende fresh fresh manera Halloween akinan bo mester ta. Na Saliña of Santa Maria, e dress code nan ku tin pa bo ta sende e dianan aki, kualke evento ku bo tin ku bo ke lusi, bo mester ta na Mister and Miss Exclusive. Bo ke bo ke ta diferente, bo ke ta otro, awel hinka bo style na Mister and Miss Exclusive, djis drenta kom bo ta sali mitar sali kompleto kompleto for di Mister and Miss Exclusive. Nos ke invita bo pasa awe mes, ku ora bo nan prepara pa e uniformnan, prepara e uniformnan, Paso ya bo ta na tempu, ya bo no ta kore kabei gai na final di vakansi, ke ben nos ke invitá bo di pasa na Mister and Miss Exclusive awe mainta mes hasi bo petishon i nos ta e bachi e dashinan p'e kabayeronan, bo sa e manera ku bo ta bisti ta konta bo historia promé ku bo bisa algu, ok. Na Mister and Miss Exclusive nos ta kere ku tur persona meresé di sinti nan mes mihó, sea ta okashon spesial Un anochi kasual of djis paso bo a disidí ku awe t'e dia ku bo kier lusi diferente. Kolekshonnan ta skohe pa hendenan ku ta gusta kalidat, style i toke èkstra ku ta pone otronan bira kabes, Hey, wak bo, ey ta bo mes? He, ta skarbi. Pasa serka nos, pasa na Mesa de Mesa Exclusive Santa Maria i Saliña. Bin sinti e telanan, pas el e loke ta atraé bo, anto sali, osea, sali Lucí lucí, sendé sendé, pasa na awe mes na Saliña y Santa Maria. Saludo pa nos hendenan di Mister and Missus Exclusive cu ta on on cu nos. No papia mes di e zapatonan fresh hombo, fresh hombo, limpi limpi aun, limpi limpi. Bueno, así ta nos noticianan positivo como natural nos bisa habri cune. Renaissance, Renaissance, ba Renaissance cumi na otro banda. Renaissance Reforten Village, e sitio kaminda bo mester ta e vakansi aki tambe. Un dushi sitio. Bo sa e grandinan, nos hende grandinan ta pasa dal bo cappuccino, bo Starbucks, pa desea ki bo haña bo energia pa bo shop na tur e diferente storenan ku tin aya na Renaissance Reforten Village. Esei nos ke invita bo pasa wek e muchanan tambe dal bo san ice cream of dal un dinner ei, pasa dal un par di spare ribs, laga e muchanan kore un rato den game room. A dibertí, dibertí i distraí un rato asina aki for despues di un aña escolar pisá, bo mester sa abo tambe meresé komo mayor, anto ki rato bo ta bai muchanan na kas, bai bek na five o'clock somewhere pa bosan dal bosan drinksnan, dal bosan wings, anto chill, basilá, disfrutá di e dushi paseo di Mega Pier. Awor e barkunan drenta, no papia mes di e bunita barkunan, ta atenshon, novèmber, Lechi lo si ta na kaminda shownan ke men Renaissance Reforte Village e sitio ku bo mester ta pa un sitio romántico, ey. Psst, abo ei, bo tin bo dus, bo ke ban chill? Bai na Renaissance Reforte Village, einan bo mester ta, pa bo tin un anochi ameno huntu ku e dus ke men pasa aya na Renaissance Reforte Village. Un sitio ku bo por hasi masha hopi kos, bin shop, chill, basilá, baila, gosa, djabièrnè happy hournan ku ta sende, no papia mes, ok? Pasa na Buddha to Buddha, nos hendenan di Buddha to Buddha, anto ora bo mira Shermon den Praia, Bis'é, Nos ta topa dje bièrnè, bo tende? Ok. Nos ta on, nos ta sendé. Pa bo ta sendé, bo mester di bo Cariflex 2.0. No bis, no bis. Fresh, fresh. Mas lié, mas rápido. Bam! Yega, habri, play. Anto na tur pais e ta E ta habri. Ke men un tin pais bisa bo no restricted. Ke men wak pa bo download bo Cariflix 2.0 i subi bo website www.cariflix.com. I aki bo ta haña tur informashonnan ku bo ta mira aki mesora. Live streaming di Telecuraçao Multimedia, e Blue Wave Effect ku ketu bai e te na mundial. Nan ta papiando di Kòrsou ke men wak bo ta sintonisá anto bo TCFM. Bo sa bo ke basila riba radio. Anto nos radio bo por mira i skucha, eh. Bo ta skucha i mira nos radio. Ke nos radio ta on. Tele Curaçao TCFM 93.3. Aki nan bo tene tur e otro programashonnan, e Fan Zone, wak, komentá, gana punto. Un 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 eksperensia nobo nobo ku bo ta haña na Cariflix 2.0 download e ta hopi e mas hopi tene di hende tene di download. Ke wak pa bo no keda afó pa bo sigui bo Cariflix di Sur Korea te Australia, di Kòrsou, ku bo ta Mexico City, sigui bo ka reflekshoná. Anto e no ta, ke mi wak, sigui bo ka refleks, e no ta pega kualke parti di mundu ku bo ta kere. Mi esaki ta e detayesnan ku tin. Suskribí awe mes pa bo tablet, pa bo smart TV, pa bo smartphone, tur kam, kere tur kaminda. Ok, tin kaminda internet nan ta manera, no, esaki ta restricted, bo por kiko, no, ka refleks no. Si e ta un un aplikashon familiar, bo ta subi anto bo ta sigui bo tele Curaçao Multimedia i otro programashonnan ku tin riba dje, ok. Djarason, nos ta ke tur bai aki, ban ku notanan positivo. Laga mi deseá un persona ku ta di fiesta aki riba nos app, sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho. Ok, felicitacion ta bay pa mi mayornan cu ta cumpli 70 aña, 70 aña, felicitacion pa 70 aña den boto matrimonial. Na nomber di Lazio, Lazio, Mirna Spencer Capella, hombo, asi wega, 70 aña, no shetenta scarbay. Nos papiamentistanan stima nan un mundo. Shete sero, no hasi wega, para ketu. Yo puntra Lazio kon a bai ku Mirna, Mirna kon a bai ku Lazio. Nan a soporta otro 70 aña. Un pabien, un abraso pa bosan. Di parti Trivia Spencer, famia Spencer i Capella, pabien ku e fecha aki, e boto matrimonial, e boto ta nabegá ketu bai. 70 aña stre dushi sua. Inspirativo. Danki, danki, danki pa comparti esaki cu nos den e nota positivo aki. Ta bia manda un potret great pa nos comparti cu mundu entero pa bo mira cu por. Amor ta hiba bo hopi leu. Ay! Ey! Plan di vakashon, shonnan. Plan di vakashon ta on den nos komunidat. E mucha ta kore aki, kore ya, bishita algun establesimentu klave den komunidat, bishita polis, bishita ambulans, bishita Tele Curaçao. Bo mester sa Vacation Planet tambe ta on. Vacation Planet a bai Hòfi Mango. Nan a pasa masha dushi mes e dianan aki. Bo mester sa muchanan ta dibertí ku nan vakansieplan. Aki nan ta. Na de mano de Dios na Hòfi Mango. Anto masha un grupo masha masha bunita mes, masha great mes ku ta partisipá na e Vacation Planet. Un saludo ta bai pa jefrou Lisette i jefrou Suellen ku ku santu pasenshi despues di un aña eskolar pisá tòg a disidí no e ta nan ta chel ku e muchanan, nan ta chel ku e muchanan. Dios bendishoná nan dos ku ta hasi esaki posibel. Dus nos ta kompartí esaki di dos jefrounan. Ok, sende nos a wega ku e dos jefrounan aki ku ta duna tur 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 di nan banda pa asina ki e muchanan por haci un vakansi dushi, leuk, anto edukativo. Esei ta hopi importante, esei ta lokual ku nos ke konsientisá. Hopi importante ku ta e ta positivo. Vacation Planet shownan great homber, masha dushi mes. Por sierto nos ke komparti esaki ku boso. ABC Busbedrijf, ABC Busbedrijf. Andruw Jones, Hall of Fame, Andruw Jones tambe tabata na All Star Games. Nos ta reproduci esaki den deporte pa bo tambe, pero ABC Busbedrijf ta honra, hunto cu Gobierno di Corsou, Andruw Jones, nos yu di Corsou, den Salon di Fama, e prome. Dus, e bo ta mira bus aki ta curi bay bin, Hall of Fame, no haci wega. Andruw Jones ta no yu di Corsou, e ta esun sigur cu a pone Corsou riba mapa internacional prome cu Blue Wave na aki, shona. Prome cu seleccion di Corsou Andruw Jones ya a pone Kòrsou riba mapa, Blue Wave a kabi eksplotá Kòrsou ke men wak. No hasi wega ku nos yunan di Kòrsou. ABC Busbedrijf un pabien pa pa hasi esaki. Danki pa konsientisá e komunidat riba nos heroenan, nos legendarionan i na bida nos tin ku honra nan. Andruw Jones bo ta mira e bus aki, bo sa bo mir'é den bo bario kaminda ta pasa, saka potrèt kuné, kompartié ku nos. Nos sa ku bo ta sendé Hall of Fame bus hamo, e bus di Hall of Fame, danki na Gobierno di Kòrsou i tambe ABC Busbedrijf ku ta trese e union aki den komunidat. Sende, no hasi wega, ok shownan? Ey, shownan, mensen, mi hendenan, yu di Kòrsou, riba plataforma internashonal, kere mi, wak, sla nos ta keda pone, sla nos ta keda pone, bo ta keda kome fruta pa baña forsa? Haha. Awel, ata forsa aki, The Legend of the Sea, bai Google e. Un di e barku kruseronan mas grandi na mundu. Un di e barku kruseronan mas grandi na mundu. Riba e barku aki tin ocho bario. Ocho bario riba The Legend of the Sea. Na Isa Sanchez por splica bo di dje. E gai ta experto den barconan, nan si wega mes ke gai. Awel, e ta yega Kòrsou novèmber. Ki ta pasando? Nan a skohe Giovanni Abad. Tin un proyekto ku nan ta habri pa solisita, artistanan solisita, pa nan solisita riba e, pa bo, bo, bo arte ta riba e barku, oke? Esei ta e kaso aki. Bo arte lo ta riba e barku. Awel, Giovanni Abad a keda skohe den e milnan ku a solisitá, den e milnan ku a solisitá nan a saka 250, anto for e 250 nan ei, seis nan ta skohe. Bo por imaginá bo? Yu Kòrsounan grandi, ban wak e reportahe aki di The Legend of the Sea ku a skohe Giovanni Abad 7.1 Experience ku su arte lo ta riba e barku magnate aki. Royal Caribbean semper, den e shipnan anterior, nan a skohe pa artistanan ku ta pinta i ku ta hasi mural. Mi ta kere ta meskos ku hopi bia boso mes tambe skucha kua ta e otro sinku artistanan ku tabata den e programa. Rumannan, nos a bolbe mustra ku Kòrsou den tur e gigantenan ei ta bora haña un lugá pa nos bria. Anto manera Angelica a bisa, e obra aki ta situá den un parti ku sigur tur hende ku subi e barku aki, anto mi por bisa bo ku ta kada ocho dia 6000 hende ta subi e barku aki, ta mira e siluèt di nos pais, por resa, por lesa e nòmber di nos pais, anto nan ta pasa bou di The Colors Behind the Flower ku ya keda spliká. Un reflekshon riba no tur bia ku nos mira un flor, e bunitesa dje flor, e koló dje flor ta roba tur lokual tin rondó i dje. Para ketu tin bia den nos kada un su bida, anto analisá kiko ta hasi e flor aki bira asina bunita. Anto lo bo ripará ku ta lokual tin rondó i dje. E kolónan ku ta kompañá e flor aki ta nan ta pone ke por lusi. Danki na nomber di arte, anto ku hopi amor mi tin ku bisa ban pa mas. I ami lo konseha tur artista pa chikí ku nos ta mustra aplika. Pasobra tin kuater dje monsternan aki mas na kaminda. Bon, mi ta manda monster bon barku. Kuater dje barku grandinan aki mas na kaminda. Anto mi ta sigur ku tin espasio pa mas artista yu di Kòrsou pone obra riba e Icon Classnan aki di Royal Caribbean. Danki! Anto mi ta apresiá un mundu. Danki na nòmber di arte. Royal Caribbean su Artist Discovery Program ta duna artista lokal e oportunidat ei. Nos ta kontentu ku Giovanni Abbad a wòrdu selektá pa kontribuí ku su arte na bordo di Legend of the Seas, un barku ku lo wòrdu bishitá pa hende di tur skina di mundu. Na CPA nos ta mira nos haf no solamente komo un lugá kaminda barkunan ta drenta i sali, sino tambe komo un porta di entrada ku ta konektá hende, kultura i oportunidat. Inisiativanan manera esaki ta mustra kon e industria krusero por kontribuí tambe na duna talento lokal un plataforma internashonal. E logro aki ta un logro kaminda no solamente el a superá su mes, pero el a kue e pais ku te ainda tin algun ta duda di nos talentonan, di loke nos por logra. El a kue e pais ei butele den un aña. Kaminda nos pais haña asina tantu kos grandi riba un otro un pedestal kaminda nos nòmber ta. Anto mi ta kere Giovanni no tin palabra pa gradisí bo pa esei komo Kòrsou. E echo ku bo buta from Curaçao mi sa sigur ku lo duna nos atrobe un edge riba e pilar ekonómiko mas importante ku nos tin awor aki ku ta turismo. Anto di kurason danki. Danki pa pa no pensa riba bo so ora bo ta yega na e logronan aki, pero tambe ku bo ta pensa riba e suela ku for di dje nos a bini i ku nos mester ta gradesido kada bes di nobo na dje. Sumamente gradecido por cierto, manera Minister Sithree van Heydoorn a indica, el a ta corda semper semper riba e suela aki na Kòrsou. Su experiencia, nos tin un imagen tambe di su experiencia con cosnan a cuminsa for e inicio. Bo imagina bo un obra di arte asina grandi mester a keda di, laga nos bisa, con ta bisa, post pa Finland. Ban wak e item aki. Great, leuk hom. Ban wak e, ban wak e. Mi ta masha orguyoso di por presenta na mundu mi obra mas resien, The Colors Behind the Flowers. Manera boso ta mira, e obra ta den kaha rumbo pa aeropuerto. Nos a traha hopi duru, hopi duru nos a traha. Nos a traha ku hopi amor. Awor aki e ta riba e truck den su kaha p'e bai aeropuerto, anto nos ta topa ya. Boso no bai no kaminda. Sigui nos. Un obra ku a yega na mi pa via di e programa di Artist Discovery Program di e kadena di barkunan krusero Royal Caribbean, kaminda den mas ku mil i piku inskripshon ku nan a haña, nan a skohe solamente seis artista di rònt Karibe pa por a krea obranan riba e barku mas grandi i luhoso n'e momentonan aki di mundu, kual ta Legends of the Seas. Den e programa aki m'a haña inspirashon pa krea The Colors Behind the Flower. Un obra ku ta papia di no solamente kontemplá e kolónan di e flor, pero tambe duna balor n'e kolónan ku ta rondoná e flor. Hopi be nos ta mira pafó i nos no ta wak paden òf rondó. E obra aki ta hasi mi mas orguyoso ainda pasobra e ta e promé skultura ku e tim aki a skohe den henter e kampaña aki ku ya ta hibando tres barku grandi. Anto ami ta e promé skultura ku a haña oportunidat, pero mas orguyoso mi ta bira Ku tambe mi ta e promé yu di Kòrsou ta yega asina leu den e programa di Royal Caribbean Artist Discovery Program. Anto naturalmente e obra ta firmá pa 7.1 Giovanni Abad mi mester a pone from Curaçao. Anto riba kiko m'a firma mi obra? Riba e siluèt di mi pais. Un sintimentu di orguyo, naturalmente nos tin ku engrandesé esaki. Ora bo book bo ticket pa bo subi The Legend of the Sea, un di e barkonan mas grandi na mundu. Mi sa ku nan ta, nan sigur mi a tende debe traha un barku mas grandi ku Legend of the Sea. Mi sa ku nan ta bai hasié, pero e barkonan aki ta magnate, barku masha grandi. Google e Legend of the Sea, ocho bario ku tin den e riba e barku aki, ok. Ocho bario, no hasi wega. Ora bo ta di bario. Riba un barku. Great. Anto, Kòrsou riba dje. Giovanni Abath, 7.1 Experience, ku e siluet di Kòrsou. Anto, mundu henter ta keda kòrda riba Kòrsou. Anto esei Giovanni tambe kier a ilustrá ku e bunita obra obra di arte aki, The Colors Behind the Flowers. Esei ta masha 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 bunita mes, un obra di arte por cierto super talentoso, pabia ta bay na Giovanni Abath y famia cu ta carga e bandera tambe riba e mundo di arte, pabia na e mundo di arte tambe di Curaçao pa e logro aki. Esei nos kier a comparti aki den e Moro Bon Dia aki den edicion, e nota positivo cu nos kier a comparti cu abo cu mundo entero un boca bisa otro. Ki kosnan ta kanando aki na Kòrsou den un bon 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 esfera ok shonnan no ta kosnan malo so pero hopi kos bon ku bo ta mira aki ku ta soli ok nos ta bai pa un break komersial pa nos kontinua ku informenan lokal un parada di bus ku a keda destrui anto esaki un kai di bon tera Jesus a bek ku e detayesnan aki. Nos a kontinuá ku e Mòrgo Bon Dia, edishon di djarason, diesinku di yüli 2026. Eh, bo a tende bon. Diesinku di yüli kaba. Alright. Men, no drumi. Vakansia ta den kurba, probechá lanta, hasi kos den kas, kos ku masha tin bon logra, probechá drenta den e kamber aya. E kamber aya, e kamber aya, e kamber ku bo ta yega, mi sa, mi sa, boso a pasobra tur hende tin e kamber ku ta yega kon. Probechá rei mope shona. Mi sa pasobra den siman ta druk kore aki kore aya. Mi mester yega na skol trempan. Bai buska muchanan hiba aki hiba aya. Hiba mami hiba tata ku sa bo ta kita koki zwai ho. Probechá rei mope. Probechá. Kompañá mi laga mi kompañá bo. Pone bo cariflex, sende bo radio. Bo telebishon, pa nos pasa riba diferente topiko ku ta pasando aki den nos komunidat, tambe riba e plataforma internashonal. Nuebe minüt, kasi dies minüt di pasa di shete ta bai bati aki so nan ke men awe ta diesinku di yüli, si wega ok. Danki pa algun mensahenan ku nos ta risibí kaba, keda app nos riba sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho, esei ta nos whatsapp. Dus si no, Legends of the Sea, november e ta pendiente pa yega Kòrsou. Nos por eksperensiá un di e barkunan mas grandi na mundu aki na Kòrsou. Pa november ta kalkulá ku e lo mara na Mega Pier aki na Kòrsou, oke. Si ta algun pregunta ku nos a risibí for di nos televidentenan òf ta radio oyente ku ta sigui nos, ku a skucha Legend of the Sea, pero bo no por subi Legend of the Sea aki na Kòrsou, si no, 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 no. Kier ta na Miami bo di ku e porta ta. Dus si bo ke eksperensiá e bida di barku ei, si bo ta na Miami bo di ku subi Legend of the Sea. Ta un kos ku sigur bale la pena pa bo subi riba dje, ok. Sinku seis sinku sinku ocho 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 keda interkambiá ku nos riba e plataforma TCFM tambe ta on ku nos for di mainta trempan. Ku si no Giovanni Abad ta markando pouta. Sigur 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 si ta sigur un ku nos ke kompartí. Bo hasi aña pabien? Mas persona ta hasiendo aña aki. Edward Santiago. Ah, anto Anthony Postina. Gaña. Anthony Postina. Pabien di parti Sharlene. Su hermana ku ta manda pabien p'e Anthony Postina. I Edward Santiago ku ta di fiesta awe tambe un pabien pa bosnan ku ora selebrá, ku ora yama Dios danki, selebrá konhunto esta dushi ora rumannan ta biba konhunto sin e kiom. Great nos tambe ta sostené esaki. Solo pa miendenan di Limburg ku tambe ta den sintonia. Shonnan, informenan lokal nos ta drenta den dje na e momentonan aki algun aspekto ku a hala hopi atenshon na momento ku E habitantenan di den área di San Juan, riba kaminda di Pannekoek, Soto etcetera ku a tuma nota ku a konstruí un parada di bus, oke. Esei ta un di e tópiko sigur ku nos ta bin kuné dilanti un djise, oke. Pero un nota tambe di Banda Bou, ora ku nos ta na Banda Bou rato nos ta keda na Banda Bou. Paso e post di ambulans temporalmente ta muda pa Tera Kòrá. Ok, esaki ta informashon ku nos ke kompartí ku bo awor aki pa bo tene kuenta ku e post di ambulans, bo sa hopi reto ambulans tabata tin. Nos tin algun informashon i detayes di e post di ambulans na Barber ku ta keda ta haña un mudansa ku ta bai muda pa Tera Kòrá na e momentunan aki. Ok, tene kuenta ku esei, pero bo mester sa den kaso di emergensia yama nuebe dieshete òf nuebe unu unu pa asina ki bo keda yuda. E detayesnan ku nos ke kompartí ku bo awor aki ta loke trata e mudansa di e ambulans ku e imágennan ku bo ta tuma nota di dje riba bo imágen ta e pòst na Barber. Esaki ta e pòst na Barber kaminda nan ta kompartí e pòst ku brandweer. Fundashon Kuido Ambulans di Kòrsou, FKAK, ta partisipá ku entre e dianan aki e pòst di ambulans Barber a muda temporalmente pa e edifisio di Krus Kòrá na Barber. E mudansa ta nesesario pa motibu di e renobashon di edifisio kaminda ambulans ta kompartí espasio ku brandweer. Ta partisipá ku e trabounan di renobashon lo tin un durashon aproksimadamente di dies luna. Ku e mudansa temporal aki, Fundashon Kuido Ambulans ta sigui garantisá kontinuidat di asistensia médiko di emergensha pa e área di Banda Bou. Personal di e fasilidat di Fundashon Kuido Ambulans, ku sosten di vários departamento denter di e organisashon, tabata enkargá ku e mudansa. Ta ekspresá su apresio pa e didikashon, kooperashon i fleksibilidat di tur empleado ku a kontribuí na e transishon pa e lokalidat temporal. Ok. Tambe Fundashon Kuido Ambulans Kòrsou ta ekspresá tambe un danki spesial na Krus Kòrá pa kooperashon dor di pone su edifisio na Barber disponibel durante e periodo di renobashon. Entre tantu, e dos organisashonnan a firma un akuerdo di kooperashon pa uso di e fasilidat di Krus Kòrá Kòrsou durante periodo di renobashon di pòst di brantwer na Barber. Servisio di ambulans ta keda kompletamente disponibel pa públiko bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman. Durante e trabounan di renobashon, pashèntnan i siudadanonan por ta trankil ku e servisio ta kontinuá sin interupshon. Fundashon Kuido Ambulans ta komprometé na duna kuido médiko na emergensia profeshonal, safe den kalidat haltu. Esaki ta e detayesnan ku Fundashon Kuido Ambulans ta kompartí ku e área di banda bou, ku tene kuenta ku nan ta bai muda for di e pòst di brandweer bai e pòst di Krus Kòrá na Barber mes. Oke, ta djis ei, ta serka. Oke, esaki ta señor John Saintje ku ta direktor interino di Fundashon Kuido Ambulans ku ta publiká esaki pa bo tene kuenta ku e mudansa si akaso bo ta tumando nota ku tin ambulans na e pòst di brandweer na Barber nan a djis muda algun meter nèt dilanti e vèlt di Barber i nan bo ta haña e edifisio di Krus Kòrá einan e ambulansanan ta ubiká un rato asina ki na e momento por un dies luna dies luna ku nan lo tsa na e sitio ei pa bo tene kuenta ku e mudansa ku a tuma lugá i esei ta lokual ku nos ke ilustrá awe mainta tambe den bo Moro Bon Dia i bo radio 93.3 TCFM ku e mudansa aki ku ya mester ta nesesario ta nesesario nos ta bon wak kiko mas den detayes di desaroyo tin enkuanto esaki. Di sumamente importante si nos hendenan di ambulans ku ta keda duna e kuido nesesario na nos komunidat, asta di pariba, meimei i tambe banda bou. Si ta sigur un notisia ku nos ke kompartí. Nos ta keda den banda bou ratu paso banda bou ta topiko e dianan aki. Área di San Juan, riba kaminda bai Soto, kaminda di Pannekoek ei tabata tin un situashon ku a krea un parada di bus, ok. Algun imagennan ku nos ta kompartí awor aki ku abo televidente, e parada di bus ku a keda konstruí, esaki ta e vriezer pa mi kamera di kòntròl ei bo ta pa nos ilustrá algu sumamente importante pa bo tambe komprondé. Lokual ku nos ta ilustrá radio oyente ta imagen nèt dilanti algun establesimentu, mi ta mira nèt bon unda e mini market aki ta pero Nos a komprendé ku ta den área di San Juan un parada di bus kisas ku bo ta frekuentá den e área aki a keda konstruí. Esaki ta e mener ku ta a keda kontratá pa konstruí e parada di bus aki. Oke. E ta segun e habitantenan, siudadanonan, personanan konserní den e área aki a drenta den kontakto ku Telenotisia, outomobilistanan ku ta frekuentá den e área. Bo ta mira e liña blanku ei, esaki ta e kaminda, kaminda outonan sa pasa en bèrdat ku velosidat hopi haltu. Pasobra ta banda bou anto bo sa nan ta tin hende ta trapa riba e gas un tiki mas duru y e meneer aki ta bezi ta construi, el a construi e parada di bus aki ok. Nos ke pone esey kla debi ku un djis aki ku bo ta mira algun informacion y detayes ku e parada di bus aki a keda destrui y ku nos ke indica ku no ta e meneer aki a destrui e parada di bus. Esey a bin un confusion ayera Durante algun noticianan cu nos tabata comparti, pero e informacion ta cu e meneer aki ta esun cu tabata a keda contrata. Ban pa e reportahe Camera di Control. Construi un parada di bus riba e caminda pa bay Soto na altura di San Juan. Awe meinta sinembargo e bario a lanta cu mesun parada di bus completamente destrui. Te ainda autoridadnan no sa ken a comete e acto. Parse ku diferente persona den e área tabatin krítika riba prinsipalmente echo ku a konstruí e parada di bùs riba un asera haltu, tamaño kòrtiku i pegá ku kaminda. Esnan kontra di e konstrukshon a alegá ku e parada ta forma te asta un peliger pa tráfiko, komo ku e ta nèt despues di un bògt. Nan a reklamá serka outoridatnan, pero sin warda riba un eventual paso òf splikashon pa hustifiká e konstrukshon, deskonosínan a destruí esaki i lag'é atras di e forma aki. Un kaso klarito pues, kaminda hende a tuma lei den su mes man i kometé destrukshon na propiedat di pueblo. Pa Telenotisia, ami ta Franklin Haseth. Danki Franklin pa e reportahe korto aki, 20 minuut pasa di shete. Televidente radio oyente, esaki ta e situacion, nos ta den area di Bandabou, e noticia aki ta core na e momentonan aki na Bandabou, e meneer ta construyendo, no ta e meneer e a destrui e parada di bus, ok, esey ta cla e raspa, si bo mester a comprende awor aki, ok. Esaki ta e situacion awor aki, esaki a keda atras, Anto e noticia aki tambe naturalmente nos coleganan di Departamento di Telenoticia ta wak tur banda di tur medaya, ariba abou den banda e banda di tur medaya. Anto nan sa acerca Minister Charles Cooper, Minister di VVRP cu ta encarga cu openbare weg y el a e ta basta indigna riba e situacion aki, basta indigna, e ta hopi disgusta cu e ciudadanonan of personanan mes af un persona lo a tuma e akshon den su propio man, destruí esaki propiedat di pueblo manera e ta indiká i e ta en buska di e persona òf personanan pa responsabilisá nan mes riba e akto aki. Ban pa e reportahe kaminda Minister Charles Cooper ta reakshoná riba e tópiko aki. Bon, en berdad awe meinta nos a mira cu nan a destrui un propiedad di pueblo, un propiedad di gobierno ta pueblo. Antes ta di lamenta pasobra hende cu ta tuma ley asina aki den nan propio man, esaki ta inaceptabel den un comunidad cu ta respeta su mes. Ke men di bo por conta cu nos lo haci un aangifte. Nos lo nos lo denuncia esaki na autoridadnan competente pa wak si nos por nos por track down e malhechor ey y lag'e paga pa sintié den su saco y hasta e por bay cera pa locual cu el a haci pasobra ta vernieling na den e parti aki e ta strafbaar ke men di e por hasta bay cera ke men nos no ta bay drumi riba esaki pasobra bo no por acepta di un comunidad ta resulta su mes cu hende ta haci e tipo di fichorianan aki. Pa colmo, ta bien cerca, nos tin un sistema nobo y si bo ke, mi ta kere ta bal la pena si bo por kue, por ehempel, den Oranjestraat, net pariba di Oranje School, eynan nos tin años caba, años caba cu un un bushalte dje tipo aki, cu e bus ta para riba caminda, E ta para riba e kaminda, anto e ora ei pa e busnan awendia ta lèn tambe den banda, nan ta kniel na hulandes, nan ta kniel pa asina ei hende ku ròlstul òf hende ku desabilidat no di bai subi bai te haltu riba un bus. E busnan ei nos ta kumprando nobo. Awor pa e motibu ei nos a traha e bushaltenan di sistema nobo. E asuntu ku tin hende ta pretendé ku no e ta muchu serka kant di kaminda un outo kita. Pero ku otro palabra, nos por bien lubidá alsera tra alsera riba den e pais aki e ora ei. Pasobra nos tin ku tene kuenta ku outonan ku ta kore duru, anto den bògt ku yen kos. Alsera ta parti. integral di un infrastruktura di kaminda. Anto e ora ta inaseptabel e ora ei, mi a bisa e ora ei, bo un alsera, ban bisa si e ora ki mi pone bòrchi bes einan, m'a disidí, òf nos disidí di pone alsera rònt djeinan te Westpunt. Ki bo ta ki bo ta bin bisa mi? Bo ta kibra henter alsera tambe e ora ei? No, alsera ta parti integral di un infrastruktura. Ke mester si no ta tin alsera, Awor tin alsera, bo tin ku bo tin ku adaptá bo mes i bo gedrag den nos tráfiko riba esei. Awor, nos ta traha un pida alsera, si bo ke, anto un alsera bo no traha dies meter for e kaminda, tòg? Un alsera bo juist bo ta haña e asfalt, bo ta haña un lage band manera nos ta bisa, i bo ta haña ora e alsera, e hoge band manera nos ta esei. Te esei nos a hasi, un hoge band nos a traha enanan, anto riba e hoge band nos a pone un. un como ta bisa un bus un borchi di bus anto rei un malhechor sin escrupulo ta haña cu e ta tuma ley den su man anto a haci locual cu el a haci inaceptabel ki men di nos ta bay denuncia na polis y ojalá pueblo cu di banda abao por yuda nos track down esun cu a haci esey pa e por paga fo'i su saco locual cu el a el a destrui di propiedad di pueblo, anto di dos locual cu tambe lo tin cu haci ta por ta e basta bay cera pa e sinti cu asina aki den un comunidad cu respeta su mes bo no ta hacié. Un tópiko ku por sierto a lanta basta stòf den un komunidat. No sa, duna bo opinion tambe òf tira bo komentario den WhatsApp 5655888. Laga sa ki bo ta pensa ku bo mes komo siudadano por disidí, Awo sa, amo, e drèmpel aki, ah, nan tin mi por di kas no. Pasa ku un loader kite. E e, e kusinchi aki? No, no, e kusinchi aki no, aki nan no. Kit'é, bo mes ta disidí bo chapaleta, bo bo chapi di anto kuminsá kita e drèmpel ku nan a pone òf e kusinchi ku nan ta yama awendia. Si nan pone kualke klen ku kiko ta ku bo no gusta, ku bo mes tin outoridat pa kit'é. Laga mi sa ki bo ta pensa, 5655888 E tópiko aki minister ta kondená esaki, e ta hasi denunsia, nan ta hasi denunsia na polis pa si akaso Gara e malechornan òf e personanan ku ta hasi nan mes kulpabel ku a sinti ku e bushalte aki no ta na su lugá, anto nan mes a tuma akshon den nan mes man, plama esaki for di otro, ok. Esei ta un e notisia ku ta kore na banda abou ayá un ratu asini. Ok, laga nos bin bèk sentral un ratu. Findishi, findishi di benta di vehíkulonan di motor. Ministerio di VVRP ta anunsiá benta di esaki. Tambe nos ke kompartí ku abo riba e tópiko aki. Un findishinan ku ta tuma lugá, bo ta buskando outonan etsetera. Esaki ta benta di esaki informashon ku a bini dilanti tambe ku nos ke kompartí di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano riba e parti ku sigur pa benta di vehíkulonan di motor riba djarason ku ta 29 di yüli otro siman ku Dios ke. Pa dies or di mainta lo tuma lugá findishi riba petishon di Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Lo bende vehíkulonan di motor ku no ta den uso mas. Ta un gran kantidat di outo i pikòp di diferente marka. E benta ta estilo di as is, where is. Ok, i lo tuma lugá na Beisimaweg shete, pegá ku LVV. Lo bo mira vehíkulonan na benta na Servisio di Obra Públiko na Parera i na GGD den Mundu Nobo, na Piskadera 49. Por wak e vehíkulonan riba djaluna 27 di yüli, di nuebe ora i meinta pa kuator di atardi. I riba djamars 28 di juli di nuebe ora i meinta pa diesdos or di merdia. E bestek pa por partisipá na e findeshi ta na rason di 25 florin i ta optenibel for di djarason 22 di juli na lokèt di OE na Landhuis Parera di ocho ora i meinta pa diesdos or di merdia i di dos or pa kuater or di merdia. Vehíkulonan ku ta keda bende vehíkulonan di motor ku no ta den uso mas. Esakinan tin ta un gran kantidat di outo i pikòp di diferente marka ku lo keda bendí. Esei ta un informashon ku lo bai bende e outonan aki i pikòpnan tambe ku no ta den uso mas. Pa asina ki nan sali for di nan, anto bo tin e chèns di tambe partisipá na e findishi aki pa solamente 25 florin. I bo ta un pikòp riba ganga, un outo riba ganga, bo mester awor aki na e momentonan aki. To na e momento bo tin tene kuenta ku dia 29 di juli esaki ta tuma lugá, marka esaki den bo agenda pa bo ta na altura di esaki, ok. Laga nos ban Lions Club Curaçao ku direktiva nobo ku nos ke kompartí ku abo televidente. Un notisia naturalmente Lions Club ku ta hasiendo trabounan boluntario ku tambe nos ke kompartí awor aki ku abo naturalmente. Den e kaso ki Lions ku ta kompartí ku nan tin un new board, esei naturalmente ku un nota ku a keda instalá ayera ofisialmente. Let me check e direktiva aki pa bo. Mientras tanto nos tin algun imágennan ku nos kompartí ku bo tambe. Esaki a tuma lugá selebrashon festivo di e Installation Night, ok, ku a tuma lugá pa konstruyendo riba legado i sirbiendo e futuro. Algu sigur Lions Club ku hasi ta hasi hopi trabou ochenta i piko aña kaba den nos komunidat riba e parti aki. Nos ke yama nan pabien, bon bini na e direktiva nobo, sigui e bon trabou pendiente pa e desaroyonan ku ta tuma lugá den e vakansi aki. Naturalmente presidente ta mi bando palabra aki, sigur mitar di ocho ku a bati nos ke kompartí informashon aki ku bo telebidente i radio oyente ku Lions Club tin un direktiva nobo i ta di sumamente importansia e tipo di organisashonnan aki den komunidat pasobra nan ta hasi el e boluntario di kurason yuda e komunidat, yuda muchanan ku diferente proyekto, yuda bo bisiña, awor aki nan tin esun di midi wowo tambe, yuda e muchanan ku por yega ku problema ku bista. Aki nan e traspaso ta tuma lugá di presidente pa saliente pa presidente entrante i naturalmente sigur ta un nota positivo nos informenan lokal ku nos ta kompartí ku abo ku ta susediendo den nos komunidat. Un bia mas danki na Lions Club Curaçao ku ta hasiendo un tremendo trabou pa den nos komunidat. Oke Suna, manera mi indiká bo mitad di ocho ta bay bati, ta ben prepará nos informenan di korant di awe mainta tantu Antilliaans Dagblad i tambe Extra, nos ta papia aki di www.extra.cw. Djis aki ratu, djis aki ratu den bo entrevista nos tin Relly Ignacio ku ta un di e fotógrafonan ku a marka pouta na mundial ku tres detayes informashon riba Facebook tambe diferente kosnan ku el a bai live kuné kosnan pret tambe ku nos a kompartí manera di indiká they pay me to talk nan ta kòrda e imágennan ku a bai viral ei they pay me to talk komo mi por kaba e palabra mi por kaba e palabra nos a keda respetosamente awor Relly tambe ta parti di Korant Extra pa basta aña kaba komo Fotógrafo, awor aki Rely ta hasta presentador, Rely tambe ku e man tene kuminsá basha aya na Philadelphia, Kansas City i tambe na Houston, pero tremendo papa trabou, trabou, trabou tremendo. Anto huntu ku Gino da Silva tambe ku a keda ta huntu ku nos, ta dos fotógrafo ku ta saka potret pa korantnan. Kosnan importante ku ta sosodé den nos komunidat ku nos a invitá nan awe pa ta den Bo Mòru Bon Dia pa konta nos e eksperensia, un eksperensia úniko komo yu di Kòrsou, fotógrafo, bo ta saka potrèt di bo mes hendenan, saka potrèt di bo selekshon, wow, ke se yama un gran eksperensia úniko, sigur komo fotógrafo esaki ta e. Oke, Antilliaans Dagblad, awe nos a nos a kuminsá ku nos korant Antilliaans Dagblad, korant na hulandes, www.antilliaansdagblad.com. Bo por haña esaki riba e plataforma digital. Nos ta enkurashá bo di lesa bo korantnan pa asina ki sostené lesamentu tambe, shonnan. Nieuwestraat, omvormen, oke. Esaki ta un tópiko tambe ku ayera ku a hala basta atenshon ora ku outoridatnan, polis, meyo, brandweer, ambulans tur a bai investigá ku den Nieuwestraat mobilisashon kon ora si akaso tin un kandela kon nan por yega salba bida e seguridat di Nieuwestraat. Awel esaki ta e tópiko ku Antilliaans Dagblad tambe ta para ketu riba dje mensen. Horeca, sky is the limit voor dit deel van Pietermaai. De plannen om de Nieuwestraat in Pietermaai 's avonds af te sluiten voor gemotoriseerd verkeer bieden volgens de horeca-ondernemers grote kansen voor verdere ontwikkeling van het uitgaansbied. Oké? Tijdens de simulatie van in de Nieuwstraat onderzochten verschillende overheidsentiteiten onder meer de mogelijkheid om de straat tussen 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends af te sluiten voor gemotoriseerde verkeer. Un parti ku basta tempu nos a bin ta puntra riba e parti aki paso hopi movishon den e kaya aki pero outomobilistanan por pasa keiru bo sa bo ta pasa chel ku famia òf abo ku e dus boso ta kore chel basilá pero e ta un hopi peligroso paso bo mester sa kaminda tin ambiente tin aktividat tin un tiki uso di alkohòl tambe e por bira dimas. Riba kaya auto ta pasa, bo ora si bo si bo pasa den Nieuwestraat bo sa di e situacion. E hopi bia e restaurantnan ku tin e e bankinan ku ta hopi na rand di kaya. So nan peliger ei ta den bògt ke men e tròt por pega òf bo pia kai pisa riba e tròt bo por trapa hende. E peliger ta bisto bisto einanan pero outoridatnan ta aktuando ku kisas for di seis or di atardi te ku seis or di mainta e kaya aki lo keda será pa outomobilista ok pa vehíkulonan motorisá. Ke men tene kuenta ku esei. Kumpra bo korant Antilliaanse Dagblad pa den tur trankilidat bo lesa e artíkulo ampliamente nan ta para ketu riba dje. Mester protehá e siudadanonan, mester protehá e situashon. Tambe brandweer ta wak si nan por kore yega, habri, traha nan trabou safe i sigur, pero den e momentonan aki bo ta mira e barinan aki ta gewoon Sa di manera bar tin i for anto auto ta pasa ta hopi peligroso esei ta por cierto ke men kumpra bo korant Antilliaans Dagblad pa bo lesa e articulo aki bo mes. Toeristen aangehouden OM Europese Nederlanders versturen drugs via post Hulandesnan turista ku ta post droga via Kòrsou a keda arestá. Esei ta e titular. Anto pa bo kumpra e korant aki anto lese e artikulonan aki. Diferente titular. Na pagina number tres e titular ta indiká 15 jaar cel in zak toonbrood. Pagina number sinku, Claim tegen bieb afgewezen. Bezoek van der Burg aan Bonaire na pagina number diesinku. Pagina 19, Geen overname DigiD beheerder Spanje naar finale WK voetbal na pagina number 22. Esey ta Antilliaans Dagblad edicion di djarason diesinku di juli 2026. Esey nos ta comparti cu abo televidente. Un saludo pa nos coleganan di Antilliaans Dagblad. Un feliz dushi moro bon dia pa nan. Dami ta riba trabou ne e momentonan aki. Bank Extra T, sendé, nos ta on, nos ta on ku nos koleganan di Extra, www.extra.cw. Ata aki, esaki ta e titularnan, Atenshon pueblo di Kòrsou, radio oyente mundu henter, asesinato Tom Brood probá i i apsolushon pa asesinato di Tahir Jansen. Kastigu di 26 aña ta baha te 15 aña den hòf. Esei ta e kaso ku a bini dilanti. Naturalmente Tahir Jansen ta e lokual ku a sosodé den otro banda, oke, ku e kabayero aki tambe keda akusá di dje. Rafael a risibí elogio di centerfield di Cubs Crow Armstrong, oke, esei ta un notisia positivo den deporte. Cpost ta anunsiá kambionan den regulashon BTW di Union Oropeo pa pòst internashonal. Giovanni Abad, 7.1, su obra riba Legend of the Sea. Tin ta noticia naturalmente cu nos ta abri positivamente cune. Ocasional nos ta parando riba e titularnan di awe mainta. Ayera marduga dos atraco den cas habita. Atraconan comete ta den barionan Mahay y Tony Kunchi. Esey ta un noticia tambe di atraconan cu talbes ta lanta cabes den momentonan aki. Anto sigur cu nos ta kontra di esaki i pendiente di ocasionnan. Esei ta nos koleganan di Extra i tambe Antilliaanse Dagblad ku diferente topiko. Kurashá bo pasa na toko supermerkado, puntonan di benta di bo korant i kumpra bo koranta di tur mainta. Si nos ta promove e positivismo di koranta awe den bo moru bo dia, ok? Bon, nos ta den sintonia ke Dubai aki. Saludo pa nos hendenan ku ta reakshonando. Sí, nos ta bai internashonal. Ok, tranki. Suave. Bon, ban internashonal ku mi menshoná. No, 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 nos ta ban internashonal. Nos ta ban nos plataforma internashonal. Suseso lamentabel ku a sosodé na Bangkok den e siman aki. Hopi tristu, kruel, den un establesementu, un club nocturno, a candela, un candela feroz. Esaki ta imagina nos ke bisa bo, concientisa bo cu e imagennan aki ta grafico, caminda bo ta mira e candela aki, caminda hendenan ainda ta purba scapa for di e candela, bo ta mira con duro e candela aki ta suplando, nan ta indicando cu investigacionnan ta gas cu a bula, a explota aiden y Hopi hende a keda pegá den e kandela aki. Nan tabata sali na kandela aki. Nan tabata mira personanan ta purba na skapa nan bida, salba nan for di e situashon aki. Un kandela ku a shòk Bangkok, ku a shòk mundu henter ami eigenlik. I esaki ta e after effect ku nan ta para ketu riba dje, riba e tragedia den e club di Bangkok aki ku a kosta 27 bida. Esei ta un notisia ku ta kibra bo kurason ora ku personanan a bai dibertí na Bangkok. i a bin pèrdè nan bida den e club aki. Esaki ta e club ku nan ta indikando na e momentunan aki na Bangkok, Thailand. E kandela ku a dominá e club nokturno i a kosta 27 bida i naturalmente ta un situashon sumamente lamentabel, 27 morto te ainda registrá i hopi herido. Esei nos koleganan di prensa internashonal tin pa kompartí ku nos na e momentunan aki. Ponementu di flor, krans etc. Pa rekordá familiaresnan ku a bin pèrdè nan bida. Esaki ta e nòmber di e klub ku a keda afektá pa e kandela feros ku tabata tin idea na riba imágennan djis awor i nos a ilustrá esaki kon henter e bar aki a pega kandela. Ta un bar basta grandi si bo mira riba e shòt aki awor ta henter e establesimentu aki tabata na kandela un gas ku a pega i a keda Supla, oh muchanan, supla di candela no, increibel. Esey ta locual cu nos ke informa bo riba e parti aki awe mainta riba e plataforma internacional cu na Bangkok. Bon, forsa na famianan, conocinan cu tambe tin personanan cu a perde nan ser keri den e caso aki y naturalmente Nos ta desea nan tur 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 clase di forsa, ok Jonan? Laga nos ban espacio un rato den mundo internacional tambe riba espacio investigacionnan cu ta andando den espacio astrologonan cu a sigui investigacionnan aki djacerca un un noticia sumamente remarcabel por cierto sucu bo imagina bo esey nan a Nan a laga nos bisa, nan ta bisa, nan ta bisa descubrí, ey ey ey, si, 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 esei nan ta mainta bo mes sa. Nan a descubrí suku den e área aki, NASA ku su investigadornan sientífikonan, bo mes sa, nan ta den espasio ei hasiendo diferente investigashon i nan a bin descubrí esaki, un notisia sumamente, naturalmente ku mi ke kurashá bo tambe di buska informacion di dje pa bo ta na altura pasobra no tin masha tempo pa nos para splica ampliamente riba esey, pero un noticia sumamente interesante cu a bin descubri sucu den esaki cu men pa bo imagina bo cu den den espacio aya esaki ta posibel den tur e detayesnan esunnan cu ta sigui e mundo di espacio di cerca por ta na altura di e informacion aki algo remarcabel increibel pero berdad Kon esaki por ta posibel? No sa, milager di Dios bo ta mira kon aki ta masha masha great mes tambe pa kompartí ku mundu henter na e momentunan aki. Te na Kòrsou aki no ke nos a tene nos informenan internashonal, nos ta ban Spaña un ratu ku bo, nos Spaña mundial, Spaña klasifiká, mi djis ku nos a para bisei pero na Spaña un situashon sumamente lamentabel. Prome minister di Spaña a pasa riba e área kaminda ensiendonan di mondinan ku a dominá De ultimo dianan aki pa motibu di kalor, pa motibu di kayente na Europa na e momentonan aki, esaki ta imagennan kaminda mondi grandinan a keda pegá na kandela. Anto e prome minister ku su ekipo ta pasa riba e areanan aki pa wak kon nan por yuda, kiko nan por hasi te ainda paso ya masha bo por hasi paso hopi kandela a dominá e area aki ta papia lo di sekura. Un situacion sumamente lamentabel, bomberonan cu a traha overtime pa domina e candela aki, gobierno di Spaña cu ta trahando duro pa personanan cu ta habita den e area aki por logra haña un lugar temporalmente pa keda, mientras tanto e efectonan aki di candela cu ta keda ketu bay un topico, cambio di clima, Pedro Sanchez, Pedro Sanchez cu ta prome minister di Spaña cu ya e ta Man na kabesa wor aki pasobra e ku su administrashon tin ku traha duru pa bolbe bek e kusnan aki. Oke, shonnan esei ta nos notisianan internashonal ku nos ta para ketu riba dje un ratu asina aki ku abo. Oke, 20 minüt pa ocho den bo mòru bon dia. Ami tei, mi koleganan tur ratu asina aki den sosiego. Ami ta cargando e e plataforma bo sa. Nos ta reka tackle un rato asina ki shona. Fanaticonan di Argentina. Nicolas ki bo ta awe? Awe e ta Inglatera. Awe e ta Inglatera. So lo bay pa Quincy Nicolas. Ki Ramon ta? Ramon ta Argentina pura cepa. Ok. Yuspian ta colombiano esei a bai cas caba ami tambe a bai cas caba for e prome ronda Cafetero sambo anto Giordano. Dano Dano, Hermanus. Ke ta awe? Inglatera ta. Ok, dos Inglatera, un Argentina. Ramon, bo ta den minoria, bo ta e underdog awe. Laga nos sa via e sistema di WhatsApp ken ta gana awe. Ban beisbòl ku mi! Bataso! Home run! Ayo! Ozzie Albies! Luciendo riba e plataforma grandi i tambe Ceddanne Rafaela, dos yu di Kòrsou, riba e plataforma di mas grandi na Baseball All-Star Games na Philadelphia. Ata Ozzie Albies aki. Ban wak e! My name is Ozzie Albies with Atlanta Braves. Come with me to the 2026 All-Star Game. Ozaino Ozzy Albies homber riba e plataforma grandi di All Star Game komo starter tambe Ceddanne Rafaela dos yu di Kòrsou shona. Anto ayera tabata riba red carpet tambe tabata tin ku e red carpet osea ta showmento tin show tai tin e ku su kasá riba red carpet bon di dress fresh limpi hole dushi shining despensa bon wak e. Give me the deets on the outfit. I'm gonna start. I'm gonna start with my girl here. I'm sorry. We had to represent the koi fish. He loves his koi. So we actually got this in Colombia when we were traveling. We saved it for the All Star game. We got the koi because I own them as a pet, so I gotta represent them. Ken a la scarbi yu, mira e kion. Oh, limpi. Mi tin ku wak e dress e wak. Pa mi bin dal e mor bon dia. Anto esaki ta su kasá, e brasilera ku Ozzy Albies a kasa kuné. Nice. Ah, i Kòrsou. I Kòrsou shownan. Mira aki hon, fresh hon. Ah, sende Ozzy Albies hon, no si wega. Louis Vuitton i bou kikio. No, limpi. Kòrsou, bo ta grandi. Ceddanne Rafaela tambe. Ke weer. Bo ta ke weer. Bo tin friu, bo tin kalor, no ta ke wer. Bo ta sendé, awe ta Argentina, Inglatera, awe ta Lionel Messi, awe ta refri. Ban wak kinan ta bisa den refri nan awe. Ban wak kinan ta bisa. Paga tino, wak mi ta bisa bo, ku serio. Aruba 28, Kòrsou 27, Boneiru 28 grado. Esei ta e temperatura ku nos ta kompartí aktual, pronóstiko di tempu. Ban pa e pronóstiko di tempu di shete dia Un siman di pronóstiko di tempu bo ta mira aki un un averahe di 26 pa 33 grado den e siman ku ta kore aki. Kòrda bo tene kuenta ku e bientu ku ta basta fuerte. Atenshon nos piskadónan, atenshon nos beach loversnan ku ta gusta bai laman, beach, ok. Dushi asina hombo. Ban Hulanda, kon ta ku mi na na Ommoord, bo san tei, Tilburg ta on, Amsterdam. Bijlmer, ki ta kiko? Groningen, 26 grado, Woensdrecht, 28 ke men, un dushi averahe, un weer hotjes, benauwd, tres minuut pa ocho, nos ta prepara un break comercial pa nos bin cu algun entrevista interesante. Banco Central, Piramid, abo tin ka hende, ami tin ke sei, ami tin ke sai, abo tin ke sei, ami tin ke sai, loke ora bo yega, di nada pa bo. Nos ta bai pa un break comercial, prepara e preguntanan. Jesus ta bek. Ke tu bai bo ta den sintonisando bo Mòru Bon Dia, edishon di djarason dje sinku di juli 2026. Manera mi a indiká bo ku nos ta ban kambia e setting, paso awor ki ora ocho or bati normalmente nos ta ban drenta den nos seshonnan di entrevista, topikonan ku ta di hopi atenshon den nos komunidat, puntonan di atenshon ku nos kier ku trese klaridat riba e parti aki. For di sin habrí di siman ei nos a indiká bo ku nan ta bisa djadumingu e notisia a drenta kaminda Fundashon pa Konsumidó a bati alerta pa e práktika di piramide, pyramid scheme. Oke, den e término aki ta hopi amplio, e tin su su tópikonan ku bo por bai hopi den detayes kuné. Nòmber di Banko di Sentral tambe a sali aden, pasobra Fundashon pa Konsumidó a informá riba e parti aki, ora nos di no, laga nos yama Banko Sentral pa asina ki bin konsientisá duna informashon. Kiko esaki ta, ku ta bon, ku ta malu, ku den kiko e su sentido ta. Ke bo tambe por hasi bo pregunta na 56558 88, formulá bo pregunta al klave, al kaso, asina ki nos por ta kla riba e pregunta, anto nos hasi esaki tambe na nos invitadonan. Nos ta kompañá pa dos dama, ku ta Juffrouw Nahaira Troncon, ku ta huntu ku nos den studio, i tambe Raquel Lofo Wong, ku ta huntu ku nos. Ok, e titular di, por ehempel, Juffrouw Troncon ta Manager Regulation Innovation Cross-Sectoral Supervision i Raquel Lofon ta Manager Market Conduct, ok? Pues, bai ku bo preguntanan, mientras tanto nos ta interkambiando riba e tópiko ku ta lantando kabes di dianan aki. Ladies, moro bon dia. Moro bon dia. Bon dia. Mi ke indiká si televidente radio oyente, juffrouw Raquel ta papia papiamentu, si, pero pa ekspresá su mes bon den e términonan aki den detayes, e lo kontestá na hulandes, paso e tópikonan aki ta sumamente sensido anto sensativo, anto bo sa, ta mihó bo splika na e lenga korekto pa bo por tambe por komprondé kiko ta nos ta tradusié pa bo tambe. Oke, si mi preguntanan, manda nan kon na papiamentu, nos ta hasié na papiamentu, nos ta diskulpá Raquel di esaki tambe. Masha danki pa esei. Piramid, el a lanta atenshon for di djadumingu, hopi diskushon a bini ariba. Den su término di Banko Sentral, kiko esaki ta nifiká? Oke, esaki ta un un struktura kaminda ku ta basa su mes pa rekoudá fondo, e e laga nos ta bisa e manera pa generá ganashi den e struktura aki ta dor di trese hende aden, partisipante. Bo ta mira ku no ta un produkto ta wòrdu bendé riba su mes, sino e parti prinsipal komo ta yega na entrada den e struktura aki ta dor di trese mas hende, trese mas partisipante. Anto ki bo ta mira e hopi bia promesanan ku bo por hasi hopi ganashi den tiki tempu. Bo mes no ta hasiendo òf e partisipante eigenlik no ta hasiendo un labor riba su mes. E kos di mas importante ke tin ku hasi ta trese mas hende. Bin ku mas hende i kada hende ku e ta trese e ta risibí e ora ei un sierto porsentahe. Pa e hende por partisipá den e negoshi, den e struktura, e hende hopi bia tambe tin ku buta un sèn aden. Ke men di e partisipashon no ta gratuito. Bo ta bini, bo tin ku bin ku un hasi un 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 invershon, buta un sèn pa bo por partisipá den e struktura. Pues ki ta pasa ora nos usa e palabra piramid, nos ta bai wak mas bien riba algun Kriterianan ku m'a menshoná ku einan bo ta rekonosé ku hey, pasobra hopi bia nòmber ta kambia. E tin elementonan ku ta bin aden tambe, hè, manera awendia bo tin teknologia nobo, bo ta haña bo ta bin aden ku kripto, ku kosnan ei, pero ora bo bai wak e esensia di e struktura bo ta bai rekonosé e patronchi ku mi a deskribí awor ei. Pero Raquel, tin nada robes di trasent, toch? Uiteraard, er zijn verschillende manieren waarop je geld kan maken. Ja. Maar bij ons is het heel belangrijk dat het geld wat gemaakt wordt en verdiend wordt binnen het financiële stelsel, dat het op een eerlijke manier gebeurt en dat er niemand benadeeld wordt. Wat meestal op piramide is dat niet eerlijk? Of, Nou, wat ik hierover wil aangeven is dat het element waarbij mensen moeten worden ingebracht en waarbij de toestroom van het geld stopt op dat het moment dat er geen mensen weer worden toegebracht, dat is natuurlijk niet eerlijk. Want het kan niet zo zijn dat jij zonder er iets voor te doen eigenlijk geld verdient. En op het moment dat er geen toestroom is van nieuwe gelden, dat het, de geldstroom stopt. Oké. E personanan ordinario tin ku wak tene kuenta ku sierto di aspektonan rondó di detayes rondó di esaki. Korekto. Manera Raquel a a menshoná awor ei, peliger di e strukturanan ki ta, en bèrdat, ku n'e momentu ku fluho di partisipantenan ku ta sigui drenta den e negoshi ta baha, e entrada den e negoshi tambe ta baha. Anto ora bo ta mira ku esnan ku ta drenta último ei Hopi bia no ta logra haña e sèn ku a primintí na nan ku nan ta bai haña, pasobra e e entrada ta Depende di e partisipantenan ku bo por hinka den e negoshi. To mi ta bisa asina ki si bo wak, laga bisa, ya, skol a kabi sera siman pasá, pero nos muchanan ku ta haña wiskunde mes por kalkulá i mira e e peliger di un un struktura asina ki. Dikon? Pasobra op gegeven moment bo nos ta papia di nivel, ya, nivel un ami ta buska dos hende, E dos hendenan ei, kada un ta buska dos hende, nos ta sigui bai abou. Pero konsiderando e grandura di e poblashon, por ehèmpel di Kòrsou, bo ta yega hopi lié, fei ora bo yega ban di nivel dies, kuantu hende mas bo por hinka den e negoshi? E momentu ku fluho di hende baha ku ta drenta den negoshi, e negoshi ta kolapsá. Pasobra no tin manera mas pa paga esnan ku ta biniendo ultimo ku ta den e nivelnan mas abou, konforme lokual a wòrdu palabrá òf a primintí na nan. Oke, dikon nan ta link e situashon finansiero aki ku Banko Sentral? Ik denk dat het te maken heeft met het, het feit dat de centrale bank toezicht houdt op de financiële systemen, de financiële markten. En in, die, in dat kader denkt, mij, denkt men, hey, het gaat over geld. En daarom moet ik ook bij de centrale bank zijn. Maar de centrale bank heeft bepaalde taken en bepaalde bevoegdheden. En het is niet per definitie zo dat de centrale bank ook daadwerkelijk een toezichthoudende rol speelt op dit soort zaken. Waar we wel heel alert voor zijn, en dat is in het kader van het, het gedragstoezicht, dus de afdeling waar, waar ik mee ben, is dat wij samen met ook de afdeling van de HAIRA, dat wij informatie naar buiten brengen waarbij wij de consument willen beschermen voor praktijken die gebeuren, die niet per definitie op een eerlijke en transparante manier gebeuren. Dus een consument die, die zichzelf wordt geschiemt, kan niet bij de centrale bank aankloppen en zeggen van hey, help het, me. Het, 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 hangt helemaal van de situatie af natuurlijk. Zoals een situatie? Ik noem een voorbeeld. Ja. Laten we zo zeggen. Ja. Als centrale bank houden wij toezicht op zeg maar, mensen, het creëren van geld, hoe, hoe, hoe er geld in de markt wordt gezet. Daar moet je een vergunning voor hebben. Maar er zijn mensen die dat op straat doen, op een illegale manier. Die rentes rekenen die niet gerekend worden. Waarbij mensen bedreigd worden als ze niet betaald worden. Waarbij er geen papierwerk is bij het aangaan van de lening. Dat mag niet. Wij hebben wetgeving die zegt: jij mag opereren in de markt als, geld, als, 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 het, als kredietverlener met toestemming van de centrale bank. En er zijn bepaalde voorwaarden aan verbonden. Dus op het moment dat je partijen hebt die dat niet doen, alsjeblieft laat ons ons weten. En wij kunnen daar stappen voor ondernemen door het aanschrijven, door onderzoek te doen, door aangifte te doen. En dan kunnen wij daar op die manier verder mee gaan. Tremendo, televidente, radio oyente, bo skucha ku Banko Sentral t'ei tambe pa yuda bo si akaso bo a keda perhudiká di e sistemanan asina aki. Nan ta e outoridatnan alto ku por fasilitá bo den e proseso aki. 565 5888, naturalmente bo tambe por interkambiá ku nos invitadonan algun pregunta ku ta drentando. Ayera den e siman aki mes nos ku nos koleganan ta diskutí riba e parti aki ta bisa no Oscar bai pero tin ta hasié legal òf tin ta hasié via òf ta ta inskribí komo den e servisio di impuesto etcetera ta traha belasting tin Awor ta mane, pero ora bo tene piramid skin e ta mane, pero tin di confusion ero ta kiko exacto por anto kiko ta legal anto kiko ta ilegal. Correcto. Ki ta pasa? Hopi bia nos ta usa cierto nombernan pa nos por splica un tipo di negoshi. Pero Ultimadamente, ta kiko ta e kriterianan kon e negoshi ta hinká den otro ta loke ta determiná si un negoshi ta legal òf e ta ilegal. E echo ku un hende inskribí su negoshi na Kámara di Komersio ya ta un punto kaminda e hende ta bai públiko ku hey, Mi tin e negoshi aki, ami ta doño, ami ta para su tras. El a bai inscribí na belastingkantoor, ke men, nan sa ken e ta, nan sa unda ta hañ'el. E manera Raquel a splika awor ei, nos ta bai wak tambe e tipo di lokual nos ta yama e business model. Kon e sèn ta lora den e negoshi, kon ta generá entrada, etcetera. Dus tur esakinan ta faktornan ku nos ta wak. E manera ku e negoshi ta hinká den otro, esaki Eigenlijk ta kai bou di nos leinan di supervishon, kaminda ku nos lei di supervishon ta obligá bo ku hey bo mester pidi un vergunning pa e tipo di aktividat aki, eseinan ta análisisnan ku nos ta hasi. Biniendo bèk, pues un negoshi por riba komo nòmber por ta un hende ta bisa, ah nò, e manera bo a spliká mi ei ta piramid e ta. E por parse un struktura di piramid, por ta daadwerkelijk, por ehèmpel, un diferensha ta bo tin sierto negoshinan kaminda produkto ta wòrdu bendé, daadwerkelijk produkto ta wòrdu bendé, ban buta un boka bisa otro etcetera. Ke men di bo tin ku ègt bai analisá e kaso pa bo por determiná ku hey, esaki ta situashon ilegal i esaki ta situashon legal. Loke Banko Sentral a bin ta hasi pa años kaba, ku riba nos website nos ta buta hopi loke nos ta yama warnings, hopi konsientisashon pa públiko. Ok, alerta, Kada no? bia ku nos alerta, sí. Kada bia ku nos haña, risibí señalnan, nos tuma nota, hey, ku tin sierto desaroyonan den nos komunidat ku por ta peligroso, ku por ta riesgoso, ku nos hendenan por kole peliger pa pèrdè sèn, Nos ta informa e pueblo, nos ta saca alertanan riba nos website y si meneer Scarbay bay awor aki riba e website, bo ta mira tur e alertanan cu nos a bin ta saca, por ehempel fin aña 2018 bin ariba, prome ke sei mes. Pasobra e tipo di negoshinan aki no, temporada temporada nan ta lanta cabes. Temporada di covid tambe bo tabata tin diferente. Ya, dus bo ta bisa esneki bo ta sigui wak nan. Importante ta pa nos pueblo ta informá i pa nos hendenan hasi desishonnan konsiente, ku nan mes por hasi preguntanan krítiko pa nan sa den kiko nan ta invirtiendo nan sèn. E struktura mester ta transparente. Bo mester sa serka ken bo por yega si bo ke reklamá bo sèn bèk. I e ta importante tambe pa bo sa kon bo ta wòrdu pagá bèk. Analisá Tur e e e kosnan ei, hey, anto si tal kos tuma lugá, mi por risibí mi sèn ainda? Kon mi ta risibí mi sèn? Mi tin ku bai bati di porta pa porta? Mi tin ku bai via Meneer Scarbay pa Meneer Scarbay tuma kontakto ku Raquel, pa Raquel tuma un desishon ku. E kos kuminsá bira hopi turbio, kon bo ta yega na bo sèn bèk, anto bo mester puntra bo mes si ta bal la pena, si e ta ku bo ke tuma e riesgo ei. I tambe dos kos importante, kon bo ta haña bo sèn bèk ora bo tin ku hañ'el i kon e negoshi ta generando entrada. Si e negoshi no ta bende produkto, si e negoshi eigenlijk su manera pa generá entrada ta dor di trese mas hende aden, Anteori, e ta lógiko ku bo ta puntra bo mes ki ta pasa ora un tin mas hende pa trese aden. A ver si, a ver si, Raquel, ke men piramide wòrdu gelijk bestempel as ilegal of wordt. Afhankelijk van hoe het businessmodel is en vandaar ook dat wij daar onderzoek naar doen, dat als wij de signalen krijgen dat wij dat, dat we die serieus nemen, dat we dieper gaan graven, dat we gaan kijken in hoeverre er een inschrijving is, dat we gaan kijken inderdaad naar het businessmodel zoals mijn collega Nahaira inderdaad al geeft. Hoe verdient men het geld? Hoe makkelijk is het het geld aan te komen? En vaak, wat je ook vaak heel ziet bij, ongeacht of het nou een pyramid scheme is of een ander soort, ja, too good to be true product. En het is vaak, ja, wat is, hoe makkelijk wordt er aan je verteld van nou, geef ons nu, noem maar wat, 10 gulden en je krijgt 1000 gulden terug. Is dat normaal? Is dat normaal deze tijd? Dat moment when it's too good to be true, moet je al gaan nadenken van hé, hey, wacht eens even. Ben ik hier wel goed bezig? Stet ik mijn geld wel in iets waarvan ik zeker weet dat ik het terugkrijg? En hoe logisch is het dat ik op die manier geld verdien? Bo mira bo tòg tin hende vulnerabel den komunidat ku ta kai aden, no? Sí. Bo di e parti aki. Aki nan un par di televidente ta interkambiá ku nos, a permití hasi e pregunta. Ta puntra aki òf ta bisa anto e grupo e grupo di viahe ku bo ta pone un sèn i bo ta haña dos bonus point. Ja, ja. Ja, wij, oh, er zijn natuurlijk heel veel verschillende modellen. En laat me het zo zeggen, van de verschillende modellen die er zijn, zijn we aan het onderzoeken in hoeverre het model inderdaad het model is waar men, of het wel of niet een piramidscheme is of niet. Dus ik wil op dit moment nog geen uitspraken doen over. Juist. Ja. Analisá. Pero e kriterianan ku nos a duna awor ei, i ku tambe ta riba Banko Sentral su website, bo por usa pa determiná. Anto, mi tin ku bisa tambe. Ku awendia hopi di nos riba nos telefòn ku nos devicesnan nos tin AI ku ta bin uninvited pero ku tambe bo por hasi uso di dje ku eigenlijk e sistema di AI mes ta bisa bo por ehèmpel duna mi e kriterianan splika mi kon e business ta anto ami ta bisa bo si le por kualifiká komo un un piramide structuur si òf nò. Ke men di, awor aki e señora ta bisa nos dos bonus point etc. Nos no konosé tur e detayesnan dus bon por hasi un uitspraak zonder meer. Pero laga bisa si bo ta bai tin bia riba bo telefòn etc. E sistema mes ta guia bo anto tin kiko tin kiko pero tambe manera mi a bisa riba nos website di Banko Sentral nos ta bisa bo e hopi criteria ku mi a splika awor ei nos a splika ku bo tin ku tene kuenta kuné anto si bo por bisa ok Mi tin ku buta un sèn pa mi drenta e e e negoshi aki. Mi tin ku buta un sèn, mi tin ku drenta ku un sèn. Mi tin ku buska hende. Mi tin ku Yen ki, ya traba bo di bo kaminda pa bo pa bo Sí. yega na bo sèn. Sí, ora bo mira tur e Lusnan kos mester ei. kuminsá flash Juist. riba e parti aki. Nan Korekto. ke por duna un voorbeeld, nan por duna un voorbeeld gevalnan spesífiko ku ta kiko ta un vorm di piramid ku ta tumando lugá awor aki. No. Ya. Nos, la mi bisa asina aki, atrobe, si mi bai bisa un nomber awor aki, m'a kualif, m'a kalifiká algu awor aki komo tal. Nos tin, nos ta mirando diferente desaroyo awor aki i nos ta analisando e, e, ban buta e bedrijfsmodel, e manera ku e negoshinan aki ta hinká den otro, pa nos por determiná en bèrdat ku, hey, akinan tin algu ilegal ta tuma lugá, Aki nan tin piramide, pero loke si mi por bisa e persona ku ta puntra aki nan, un par di tempu pasá nos ta tin un negoshi ku a yama Flor. Flor. E Flor. Hopi hende, e hopi hende tabata den e negoshi ei. E negoshi ei, esei tabata un piramide i esei Banko Sentral a buta riba su website alerta pa tene kuenta i dikon e lo wòrdu kalifiká komo un piramid. Ya. Tremendo, tremendo. Televidente, kòrda bo e tópiko ta piramid. E pregunta ku bo a hasi aki seis sinku 94, mi ta kere ku mi ta aserká e presidente di e Banko Sentral riba esaki. E dos damasnan t'ei pa nos, nan ta eksperto riba e parti di piramid, etsetera, etsetera. A stòp e loan sharknan, keda mi wak aki. E a stop loan sharks, loan shark ku ta tin ontheffing dor di pone interes maximo ku nan por funshoná. Ku nan no por funshoná, ok, nan a sera òf hui for di Kòrsou, pero bankonan lokal no ta fia bo sèn. No ta bon pa rekonsiderá e interes maximo pa kobra. Loan sharks nan ta kere loan sharks nan den komunidat. Sí. Sí. Dus ik, ik, waar die persoon denk ik op, op, op doelt is dat de centrale bank een, een wettelijke vastgestelde maximale rente heeft voor de kosten die een krediet mag hebben. En dat is gesteld op 27 procent. Dus u, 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 de kosten van de lening die u heeft bij een financiële instelling, een microkredietverlener, een, een kleine, een, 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 noem maar wat, ergens waar u iets koopt, mag niet meer zijn dan 27 procent. Um, voor sommigen is dat niet genoeg. En ik denk dat, eh, dat um, de persoon die de vraag heeft gesteld, van nou, als ik geen 27% mag verdienen, want ik kreeg voorheen 40 en 50 en 60%, um, dan, nou, dan ga ik weg. En, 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 en dat is dat je, dan, dat je dan ziet. En we hebben dat bewust gedaan. Uh, dat is een, het, het, om, om ook de consument te beschermen. Want het kan niet zo zijn dat je, dat je geld leent en dat je tot in de lengte der dagen bezig bent met terugbetalen, omdat je ongelimiteerd rente kan, uh, kan worden gevraagd. Ja, Dus dat is zeker een van de dingen waar we, waar we echt op toezien, waar wij onderzoek naar doen bij de financiële instellingen die, die, die kredieten verstrekken, uh, van, van groot naar klein. En dat we kijken van nee, het maximum is 27 procent. Um, en, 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 daar moet je echt aan houden. En als je niet aan houdt, dan gaan we je erop aanspreken. En we beginnen heel, pas het aan, doe het netjes, uh, breng je rentes terug. En als je dat niet doet, ja. dan gaan we steeds verder in ons traject van het adresseren. Oké, okay, ja. Um, en papia di nan di cryptocurrency. Dat is, uh, dat is echt sí. mijn collega Innovation. Sí, sí. Sí, cryptocurrency. Kiko ta na Kòrsou? Sí, kiko ta pasa? Um, nos tin eigenlijk E lei di supervishon ku ta supervisá loke nos ta bisa virtual assets, cryptocurrencies tambe ta kai aki bou nan. Banko Sentral ta supervisá e hendenan, e dunadónan di servisio ku ta duna servisio den cryptocurrencies ku virtual assets. Pa bo por duna servisio den e área aki, bo tin ku apliká serka Banko Sentral ora ku e servisionan ku bo ta bai duna Bo por check, bo por wak riba e lei si bo tin duda semper contact nos anto ori nos por guia bo pa bo por haci bo aplicacion anto cerca Banco Central pa bo haña bo licencia pa bo duna servicio. Locual nos ta mira pa nos bai bek riba e parti di piramid ku bo tin awor aki tambe e sistemanan di piramid ku ta hasi uso di e e cryptocurrenciesnan ei bitcoins noem maar op tambe tin nos atenshon tambe nos ta analisa pasobra ki ta pasa manera mi a bisa tin un lei di supervishon ku ta regulá servisionan relashoná ku cryptocurrencies. Dus gustosamente nos lo por bin otro un seshon kaminda nos por bai in depth pasobra esaki ta masha interesante, ta teknologia i Kòrsou no por keda atras, Sint Maarten tampoko. Ke men e ta hopi importante en bèrdat pa nos hendenan sa mas di esaki i kiko tur ta posibel ku virtual assets. Atencion Rashid Felida, pa nos trata e topico aki cu ta sumamente interesante tambe, papiando di innovacion, si, e topico actual, hopi ke mi nos falta di informacion cu ta toca nos comunidad, comerciantenan, algun comerciante ta haci uso di cryptocurrency, ainda tin tiki tin tiki dudoso miedoso pa toca esey pero. Anto loke nos ta mira señor Scarbay ta cu nos hobennan mes ta masha na altura tambe pasobra nan ta si ta sigui e tecnologianan dus hopi bia bo ta mira cu nan tambe ta hopi interesa pa cu esaki dus cu nos ke keda bay cu tur cos ta bon pa nos tambe ta informa. Permiti mi gradici bosan pa e bishita corto aki, Pyramid Scheme, e nan tin cu tene cuenta cu algun aspecto Banko Sentral su portanan ta brí pa duna bo informashon, konsientisá bo riba e parti aki i nos tin ekspertonan yunan di Kòrsou ku por yuda bo di esei. Kimen e nan tin tene kuenta ku e struktura i kriterionan ku boso a duna riba e parti aki pa bo no keda perhudiká. Ja, absoluut. Sigur, sigur. Ja. Pasobra si bo perde bo sèn, Banko Sentral ta na bo sèn. No, esei ta e problema. Ja, we zijn ervoor om risicohoede, om juist, om juiste beslissingen te nemen. En daar zijn wij voor en daar waken we graag op. Dank u wel voor de gelegenheid, voor de uitnodiging. En we zijn altijd bereid om, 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 om terug te komen. Bon, zuiver, bon notisia. Di mi parti tambe, masha danki p'e invitashon. Masha danki pa aseptá e invitashon. Mas invitashon na kaminda tokante crypto. So mi tambe ta interesá den crypto ku bitcoin. Sigur, sigur. Nos si nos por bira di e kaso aki. Bueno pues televidente radio oyente, nos ta bai pa un break komersial. Djis nos kontinuá ku edishon di Moro Bon Dia. Representantenan di Banko Sentral un rato huntu ku nos pa papia tokante e asina famoso atrobe ku a lanta kabes piramishonan. Tene kuenta, no kore tuma desishonnan ku emoshon. Tuma bo tempu, pasa, analisá. Paso bo sen, awendia sen amo, ta bai manera, mira, te hoy ta para mas, hoy ta landa ta landa bai basta profundidad. Wan bin. Wowo ta yena ku awa. Mama wak unda nos a yega, hombo. Mama wak unda nos a yega, shona. Ketu bai ta sonando. Mama wak nos a yega hopi leu, no ku futbòl so. Nos a yega hopi leu komo yunan di Kòrsou den su totalidat, tambe komo profeshonalnan, periodistanan, fotógrafonan, influencernan. Reporteronan ku a bai komo fanátiko, lubidá ku ta reporteronan ta. Kamarógrafonan ku a bira reportero, fotógrafonan ku a bira presentadó. E ta yen ku a pasa na Merka den un ratu di tempu ku nos a sinti masha hopi falta di dje. Permití mi di yama un mòru bon dia, un bon biní na dos fotógrafo yu di Kòrsou. grandi den komunidat aki na Kòrsou. Tras di camera so bo ta mira nan, nan imagennan so bo ta mira. Ora ki bo ta mira un un ta profilando, ta kue mic, ta hasi dos tres kos ei, reclama e serbes. Sa pasobra nan ta pay him. Mi mag bisa así? They pay him. They pay him to talk. They pay him to talk. Waarom bon dia? Waarom bon dia na Rey Ignacio? Gino da Silva. Really? Erwin, feliz mainta. Waarom bon dia? Rey Ignacio, ku Gino da Silva, esaki ta e dos fotógrafonan ku a kubri Mundial Kòrsou foi na kuminsamentu te na kabamentu, shona. Kos a sigui tambe. Wak, nan ta nos ta papiando aki foi tempu futbòl a kuminsá. No ta kosta pasobra awor ki Kòrsou bai mundial, nan ta sigui selekshon di Kòrsou. No, nan a kuminsá foi komienso te awor aki. Ke no ta di awe no, ta nos ta papiando from the beginning. Ta e dos kabayeronan aki sigur ku nos ta ban interkambiá ku nan pa nan konta nan eksperensia Durante e plataforma di mas grandi di futbol na mundu, e deporte mas grandi ku ta mundial. Heren, moro bon dia. Erwin please me no. Yeah, a ver si nos no ta talk. No, e no, talk. No, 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 nos ta talk si, pero. No, maar ta talk clean. Sí, no, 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 no ta talk clean tur ora, pero koe tabata jazz. Yeah, e momento. Sí, sí, sí. No, un dushi momento, dushi experiencia. Kana ku nos, kiko inspira bosnan? Bo sa pa anto kon e sintimentu ta ta pa kubri nos selekshon pa mundu henter? Bon, laga mi kuminsá. Ami a kuminsá ku ku selekshon for di manera bispo e kuminsamentu. Mi a bai Haiti, mi a bai Haiti, mi a bai Haiti ki meni mi a keda vòlta selekshon keda hunga selekshon. Normalmente mi saka por trata di futbòl kasi Futbòl lokal, si, tur dia dus ki meni. Mi a mi a volg nan, mi a ta basta di cerca cu henter e movicion di Henter e futbol desaroyo, man. ja. Pa mi tabata great, anto un privilegio tambe cu por a mak mi fu cuminsamentu cu wak te nos yega e e punto di mas alto. Chino? Ja, ja, mi basically, bo ta conoce fe begin, fe tempo nan a cuminsa tuma e seleccion mas serio, dus cuminsa full di nobo bek, harma e team cu nan tin cu tin djeganan cu ta tey fiji nan te awor cu nan a yega mundial den e team kinan. Plus men cu Gureli nos tin años ta gewoon saca deporte na Kòrsou caba, futbol, tur cos basically kinan. So ta un. Pero awoki el a yega un nivel pa fotógrafonan tambe, mi ta kere den e kaso aki Relly Gino, un level ku mi ta kere tur fotógrafo of periodista, tur hende ku ta den mundu di media ke yega kaminda boso a yega e Tambe eksperensia un koke aki. gainan di futbòl ta bisa nada no ta imposibel basically pasobra ta un par di siman promé ku mi tambe a bai un hende bira bisa mi Pa ripará si ku komo fotógrafo bosan tambe ta yegando e nan, anto kos ku nos tambe por a bisa manera bo bo ta pensa ta imposibel, bo sa bo ta saka bo trata kinan, bo ta kere ku bo no ta bai yega te fonan fásil òf n'e nivel aki, bo sa kon? Dus algu inkreibel. Really hopi aña den e mundu aki, mas ku 30 aña sigur, pero mundial ta otro, e kara ta yong. E kara yong. Pero really e senario aki Mi ta kere e ta un un kaminda ku fi ora bo wòrdu akreditá pa bo ta einan, e ta un e ta un privilegio pa bo tei. Anto mi ta kere e ta un deseo pa mayoria yu di Kòrsou pa yega un next level. Anto segun mi esaki tabata e e top level te ainda den mi karera. Mi a biaha basta pa pa trabou bai diferente a kos. Anto esaki mi ta kere ta parti organisashon, e preparashon, tur e kos ta enteramente another level, enteramente un otro level. Anto pa bo yega mundial bai saka bo tret, bo bo bai mundial bai bai train. No. Bai guera bai train. Bo bo bai mundial bai train y nan ta con unda guera bo ta bai paso no tin espacio pa nada. Laga mi djis naba un ehempel. Ora e gruponan ta armando y nan ta tene bo ta tene five, four, three, two, one, go. E gruponan di ki bo ta papia e grupo? Ora e team di futbol ta preparando. Den tunnel, si, si, si. No, no, ke nan riba veld. Ah, ok. Riba veld, bo ta tene five, four, three, two, one, go. Kla. Si bon saka ta yo. Si bon saka ta yo. Dios ta gaba. Dus e opstel, e imagen aki, camera di control, esaki ta imagen. Yeah. Ku Riely ta papiando di dje. Ku ora ku nan set up e setting aki, dus ora Ta FIFA. sinku, Pero e kuater, guynan tres, ta dos, kla un. para bon man di otro ta letterlijk. Dus si, bo Sinku, ta kuater, tende tres, dos, un, done. bai. Bo tin sinku sekonde Ja. pa tira bo shotnan. Bo mi ta kere ta menos ku sinku sekonde. Ja. Ta sinku, kuater, tres, dos, un, bai. Ni un stap bon por hala eigenlijk. Bon por ni adjust. Ke mene ta djis pa bo komprende ku bon por bai un ehempel i nan bai bai trin. Ey, wara, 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 ban di nobo. No, abo no, ala ki banda. No, no, ey, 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 ey. No, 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 i nan sigur no tin. Den bario, den bario nos pasa esei ainda gai un rato. No, i nan no tin espacio pa pa hasi cos ei des. Anto esei ta bisa bo pa pa e parti ku e oportunidad ku nos a haña, e ta gewoon un top level. E ta un top level, e ta un momento ku naturalmente nos tambe ta orguyoso di bosnan pa loke bosan a bai hasi aya afornan paso bosan ta papia ku koleganan tambe di otro prensa ku tin viewsnan hoop triple mas tantu ku nos e interkambio aki kaminda nos ta promove bosan pais tambe pasa ku nos riba e partinan aki. Bon ta increibel bo ta conoce yen hende di Asina tantu kaminda di mes tin hende di asina tantu ervaring nan ta bisa bo esaki ta midi tantu mundial kaba ke men nan kaba bo ta kuminsá realisá kosnan òf pensa pa wak den mas grandi anto tambe puntra nan manera sierto kosnan ku bo no sa sigur kon pa hasi alina òf kon e kos ta bai bo ta chèk ku nan manera tal i tal kos pa bo sa manera adelantá pa bo hasi foutnan. Kens manera on the spot na mondi bisa Ja. dus ku. Pasobra ta promé bia riba un plataforma Ja, exactly. di di magnitude aki. Ja. Anto kisas nan a bai hopi bia kaba. Ja. Ma Manera show un di bia, argentino, un brasilero ku men. Tur soort hende bo ta haña banda di bo. Letterlijk Ja. un hende sacando pa e team di Duitsland banda di bo, otro guy ku eigenlijk no ta ni un di nos team pero e ta pon un prensa masha grandi mes manera AP ESPN, of si. bo sa kon e soort di koni dus tur kos bo ta mak mi, tur kos. Really e E parti ku bo biba ku e pueblo tambe. Ya, Gino ta mas ku e team. Gino ta travel mas ku e team, pero abo drenta den e fanátiko merikano, spañónan, ba bai live, ba bai viral na Kòrsou aki, ba reklamá serbes. Bo di no. Lema, djis pa nos bai reclama e cerveza ei. Bo sa ki bo ta ta great dje koe pa bo pa bo wak i nan ta caminda pa mira cu ti hende ta wak bo hende ta volg bo. Directeur di distribuir a trece Amstel Bright pa mi na Philadelphia. Ah, wega bo ta haci? Tami ta bisa bo. Tami ta bisa bo. Ke men de wind, ke men mi yama de wind. Yam'e, e nan bin cu six pack di Amstel Bright pa mi na Philadelphia. Ah, pa bo mira kiko e mundial ta hasi ora bo bai riba plataformanan, e manera ku bo ta ekspresá bo mes i e reakshon di Sí, e anto e ta, pueblo. e tabata great, no? Un ehempel, pasobra eigenlijk nos a purba di hasi kon un tiki hopi otro. Korekto, korekto. Anto e otro ta ku, ehempel, bo ta kanando den hende, anto bo no sa Ken of kiko bo te topa? Ora bo kere ta ingles bo ta papia, lugar nan ta dal bo un spañol dje banda saca bo. Ora bo kere ta spañol djaki nan ta dal bo un cos straño dje banda anto. Esey tabata tok e grey di cu e intercambia cu hende por ta cu bo no conoce, fanaticonan cu bo no conoce y tok nan ta keda biba cu bo tok den henter e atmosfera. Pasobra awor aki ta nos ta pleita nos cu nos, pero e wega di futbol ey ta con ta tur hende ta bira uno. Anto esei ta mi deseo ku lo tin gana pa e keda òf pa e keda tambe ku e loke e futbòl a hasi uni nos. E par di tempu ei mi tin hopi gana pa e sigui bai, pa e keda anda aki na Kòrsou. Vries e shòti kamer di kòntròl. Vries e shòti. Bai bèk un par di frame, por favor, wak ku ta esakinan nos ta ilustrando e kamaranan. Wak, tin hende ta gusta kore Toyota, Mitsubishi, Tiene ta prefera Harley Davidson, esun ta kore Yamaha. Pero den mundo di camera tambe televidente, radio oyente tin preferencia. No, ami ta traha ku Nikon. No, ami ta gai Canon mi ta. No, Canon ta sirbi, ami ta Sony mi ta. Kiko e mundo aki kaminda bo tin e kompanianan grandi, lokual ku nos ta ilustrando awor aki, ta komo manera Disneyland pa kamarografonan. Laga, laga mi splika bo. Laga mi purba splika. Nos a tin e tendencia, nos a bai cu camara, cu lens, cu kiko, entero un pochi pek cu masha hopi co riba lomba cu co. Anto ora nos a yega, nos ta para na, na Houston. Despues dje promé wega. Sí, Pa bo sa despues ki dje ora promé nos wega. haña sa. Sa mi ta tin problema ku mi bèch, mi bai ariba. Mi bisa Gino bai ariba. Nos ta para papia mi ku Gino. Mi Gino ta ke koki tas wan. Tua yena ta trese yen tas bèk, trese tas, trese kos. Mas di da mala para kanda sin igual. Mi di, ah, te koki ta aki yo. Diga, ora nos bai buska informashon despues, bo ta mira tur e homonan pará ku lens grandi ku kokan di ku normal. Sí. E homonan ta bin ku nan chip. Bai na Sony, bai na Nikon, bai na Canon, tuma un kamera, tuma e lens grandi, bai tra. Ora nan kaba, saka nan chip, entrega lens, entrega kamera, see you. E ke koita Gino? Asina, Marketing. Sea, e ta marketing, pasobra promé nos mester kere ku bo tin ku manera tin Pone un down huur, payment. por ta credit card, algo asina. Nos a disidí bai puntra, ma ami a bai di mes na Sony booth puntra nan manera kon e koki tin kada den otro, dus kiko ki mester hasi? E di ku mi nan wak bo akreditashon, ma sa ke mustra e di ah ok ki bo mester? E di komo ke mi mester paga of no? E di no, bo ta akreditá kaba pa FIFA, e kon aki ta fia nos ta fia nan Mi di kuné ki mi mester di, mi di kuné ki bo tin, e di esaki nos tin. Bo por bai ku un body dos lens. Mi di kuné ok, na mi test e body aki, na mi test e lens aki no. Amo ta gewoon saka binti piko mil dollar di ekipo duna bo bai saka potret kuné ke men. Kiko shona. Increibel. Ta imagina bo bo ta fanatiko di sports car Nan habi un garashi pa bo, anto tin Lamborghini, tin Ferrari, tin Porsche, tin supercar, ata yabi aki, kies un. So anto nan un nan ta bisa bo ehempel, ey nos tin kiko kiko kiko, kon nan bisa bo, ki bo mester? Anto esaki ta Ki bo loke, mester? kiko, Ke men? ke Ami ke un Di papia bo por a papia bo. Pero ke ta wak con de camera mane, ke mi tin cu haci? E prome dia nos nos a tuma un seishen. Un seishen. Esaki ta un seishen? Esaki? Ja. Ok. Ke meni bo ta para djaki bo mira te de paligoli te yabana como pone tur hende bo dilanti kinan gewoon. Bo ta kue un hember nochi mes asi di dia gewoon ku e lens aki. Laga nos pone e shot di ami ku Gunnar ku e bandera. Bijvoorbeeld kiko Esaki ta un seishen ehempel, ta esaki ta kiko un lens di seishen ku nan ta splika ta hasi. So na e shot aki bo ta mir'é riba nos Facebook, nos cover di Facebook. So el a bai viral tambe naturalmente. De dos grandi ku suppose mester a bai traha komo Lo traha no dura ki reportero, nada, ke bandera pero boy. nos a bira fanátiko, nos a bira un. Pero esaki ta kiko e lens di seishen ta hasi. Si bo imagina bo, nos ta na Kansas City akinan. Ja. Nos ta te den top hier. Nos ta te den top di stadion. Eri, Kansas City ta masha grandi mes. Ke men, nos ta hasi tur manera pa bo sa E di atenshon, tres fluit, of ta di grita. kuater layer. Sí, e di tres. E di tres piso di Kansas City ta basta alto. Esei ta momento ku den e kaso aki ta Gino a kapturá esaki. Really a haña a haña nos atenshon. Mi bisa mi bisa. Ate homber Sea, sa di mes ora bo ta wak di kamera bira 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 ate hombernan ta ariba. Mi bisa Gino, ate hombernan ta ariba. Pero atrobe Erwin Experiencia na mundial e ta siña bo masha hopi cos mes. Ok, den ki sentido? Pasobra un ehempel, e ta saca bo for bo comfort zone. Ok. E ta saca bo for bo comfort, comfort zone ke mende manera bo bisa, ey bin kiko para kiko no aki, ayina no tin espacio koe. E wega ta bay lihe, imagen ta bay lihe, ke mende Como fotógrafo una bes bo bo mes e potret ei e ta. Mes, bo perde training. Anto e tin e tin su parti suerte tambe. Ok, si. Mi pregunta na bosan dos como fotógrafo cu ki mentalidad, cu kico ta bosan enfoke preparando pa bay un wega? Kico bosan ta busca? Kico ta ta trigger bosan? Cada un di bosan. Cada cada di bosan ta diferente pero kico? Ami ta konsentrá mas tantu riba wega. Pasobra basically Gino ta, sea Gino tin su style otro esaki por traha, mester kada fotograf tin nan style. Ami ke ke haña e best shot di e mihó wega. Un ehèmpel ta bini abo, loke mi a kuminsá bisa ku di suerte mala suerte. Un ehèmpel ami ta tin problema ku mi batch na Houston. Bo badge acreditacion. Sí, ku men mi mi ora mi bai drenta e badge e pasa mi paden, el a pita kora mi por a drenta. Anyhow, asi yentra mi kiko, mi a logra drenta tòg. Pero mi no por a bai sinta na e parti publik di Kòrsou. Di Kòrsou. Pasobra mi a kai poko lat. Ok. Anto mi a wòrdu pone na mi un stul den e Alemana. E otro banda di vèlt. E otro banda di vèlt. Sí, den tur e Alemana. Den Cuebi Leon nan. Sí, pero atrobe e suerte ta, na modi papia, ku mi tabata hopi serka ku mi por a saka e gol ora el a kai di Kòrsou. E, hombo. Bo ta komprende? A yora. Conociendo bo. Laga mi, laga mi bisa bo asina aki. Si un hende den stadion yu Kòrsou Si ora nan mira e bandera ei habri riba e vèlt, si nan a tende e himno toka, si nan no a mira sinti e gol ei, si bo wowo no kore awa ruman bo no tende. Bo enfoke ta riba e wega, suerte ta toka bo, bo ta tin imagennan di e prome gol di Vano ku ta selebrá esaki, bo di shoot Cuanto shot bo tira? Pa Rashid so pa manda shen trinta potret. Cuanto shot e cuesta? Rashid a puntra un fotografo, un fotografo, ey mi tin mester para imagen. Tuma. Yena su bastante. Tuma. Porque bo bo puntra fotografico. Eso, no, no, no. Pero atrobe bo ta, bo, bo ta bay pa bo tin e, e, bo ta konsentrá riba e wega, bo tin e shot, pasobra manera bo pèrdè el a bai kaba. Anto, nos focus komo fotógrafo ta otro, atrobe, pasobra bosnan pará den tribuna ta grita, brasa otro, kiko kiko, si, e feeling ta tremendo. Pero ami, si mi ta, òf si nos bai selebrá nos tambe, gol, gol! Bo a pèrdè tur kos, no? Anto, nos ta konsentrá riba e shot, e cara, e expresion, e bala. Yes, Esa e diferencia entre un, un hende cu bay, bay, bay wak e wega anto nos cu ta fotografa. E corant extra, e titular cu semper nos ta comparti tur meinta, e gol cu Livano yega celebracion, ta shot di Rely cu tabata domina riba e portada ei cu naturalmente mente a bay den coleccion tambe pa historia. Gino, abo su enfoke, naturalmente ya bo ta coresponsal tambe pa cu prensanan rond mundo, tur na Kòrsou, tur hende suppose haya material. Bo enfoke, kiko tabata bo foko? Primarily sowieso pa documenta Ami a wak e manera mi a bai pa documentá historia gewoon. Dus historia di nos isla, kon leu nos a yega. Anto mi main focus a keda gewoon tur kos, tur bon shot ku mi paña dje gainan gewoon un moment ku nan lo keda kòrda pa semper. Anto den tur chèns ku mi haña mi ta bira manera tira shot di nos hendenan tambe ta enjoying, grita, yora, ke men tur tur emocion ku bo por imaginá bo ta pasando henter ora ei den ke men no tin niun ora ku bo ta bira anto no tin un harimentu, yoramentu ke men tur kos kon pasando. Ke men ya mi main focus mi ta keda bisa a keda kon pa document e moment ku ta e biahe ta pasa anto manera Relly ta bisa eenmaal e shot pasa bo en ta bin bek dus Sí, ta mi main focus anto. Bo tabata Ja, na gewoon training nan tur tambe, kos. bo tabata na training. Ja, training nan. Tur e e itemnan di noticia cu nos a pasa, cu e potretnan ta di Gino da Silva cu a captura e momentonan ey. Ora bo ta sigui seleccion, kico ta bo ta para ketu riba dje? Ja, e oranan di training ta pa ta hopi elgo bo hopi limita pasobra bo ta haña basically diesinku minuut so pa saka potret pero pa ora nan realistically nan kuminsa train kaba ya so pa mane sinku minuut so plus bo ta full otro banda nivel ke men ta lia lia bo ta purba ku e mihor shotnan posibel pa mi tin material pa pasa pa tur hende pa nan por mustra mane training kon a bai ki tur e kone dus ya training bo por bisa mi pensamentu ta gewoon ku e mihor shotnan posibel den e sinku minuut ei pa nos sigui gewoon ke dia. Tremendo. Really, nos sa ku aki na Kòrsou, ora tin wega den SDK, bo ta kuminsá na un gol, despues nos ta keiru bai otro gol. No, na na Merka no bai asina. Na Merka un ehèmpel nan tin eigenlijk e kos ta hopi organisá si asina ta nos ta kòrda bon, bo ta biaha di FIFA, bo ta biaha di top level loke nos ta papia hoy, tur kos ta bai via un app speshal ku nan a traha. pa bo tine. Ke Iba meni, media hub. Sa, un, un media hub ta, anto um, eigenlijk no ta tur por tine. No, no. Bo ta ei, en ta den un proces Sí. largo pa bo yega ne ko, pa bo wordo acredita Sa, mester sa, bira sa. entere, Sí, ter un go. enteramente. Lunas nan adelanta bo ta Sí, bezig sí, kaba. sí. Mi sa bo sí, mi sa bo no, ken. Masha hopi kos pa bo wòrdu akreditá. E ta basa ingewikkeld. Si, e ta basa ingewikkeld. Pa bo yega einan, anto tur kos ta bai via app. Anto bo ta haña un ehèmpel, mi bisa e wega ta e ticketing, e ta yama bo ticketing, anto bo por skohe bo stoel ku bo tin gana di Maki sinti riba veld ariba. Ok. Anto abo tin ke disidi no, mi ta sinti kinan. Bo ta kana ku bo krek bin sinti kinan. No, no, no. Un stoel bo ta haña, bo stoel, e stoel tin bo number riba i nan bo ta bai sinti nan. Ah, nos mira riba short hoy bera, tin stoel 009, 00, ok. Anto ta via app bo ta skohe. Un ehempel, e ta un dia promé, un dia promé, dies or. Pues bo ta haña un time slot Tin, tin tres, ku tur kos. tin, tin tres, um, como bisa, grado. Ok. Ami, ami ta grupo A, Gino tambe ta grupo A, tin, tin grupo B, tin grupo C. Alright, Ke ok. men, ora ku sabi djes un or, bo ta haña 45 sekondo bo skohe. 45 sekondo. 45 sekondo Sí. pa bo skohe. Sí. Esei ta e stoelnan televidente ku nos ta Sí, ilustrá. Felice korekto. Shorty, bo ta mira e number ei. Sí. E number bo ta haña 120. bo bai sinti nan. Anto Sí, esei ta ta bo lugar. e grupo B ta habri djes un or. E grupo C ta abri djedos or. Asina ta. Loke a sobra bo Loke a sobra bo ta Sí. haña esei. Anto, anto, abo ta skohe unda bo ke sinta. Un ehempel, ami ora, ora mi a lanta asina, mi a lanta para pa saka hotel, un guy di guy sikier di mi, Sir, you have to sit down. Ah, ya. Sí, sí, Na sí. pone el Ignacio sinta. Sí, mi tin ku sinta, ruman. Bueno, bo dia kindo den hasi kana pa nos ta keda kana bai bin trae gol. Bueno, no pone el Ignacio sinta. No, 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 no ta sinta. Ta tin, ta tin un guy, ta tin un guy sinta banda mi, un guy um, um, big, big D, big, no, big double GB, e nan yama, pero un guy manda un kas. Okay. E guy dici, el a saka su telefon, el a pone e bou asina aki, pon riba su tas asina aki, filma. Nan kana bin sika dje, nan wak su badge, nan di kune, you're not allowed, you're not, you're not allowed to film, sir. Pa wak kon e koita. Firmando su mes, Sí. trahando. Sí. Nan bin sika dje Durante bisa, wega. Durante wega. You're not allowed to film, sir. Hopi estrecho, hopi estrecho. Señor televidente, radio oyente, uh, son que sigui nos riba Facebook tambe hoor aquí. Uh, algún portret que nos tin pa compartir cu bo, cu nos te van pasa hoor aquí, den e parte final di entrevista interesante cu nos tin aquí. Esaki ta na momento cu uh, nan ta na Boca Raton, uh, na training, na facilidad di training caminda miembronan di prensa por a intercambia cu e uh, hungadónan. Lamentablemente, ni Tele Curaçao, ni nos pais, ni un otro televishon lokal no por ta tabata presente. Nos ta bisa ku nan kla manera nan ta, no a bringa pa nos yega einan. No ta tin yun sosten pa yun televishon nashonal di Kòrsou ta presente pa sigui selekshon nashonal. Esei ta sigur algu ku ta kibra nos kurason naturalmente, pero nos ta keda positivo, nos ta keda den e vibe aki pasobra Rely i tambe Gino a sòru pa tòg sierto imágennan yega Kòrsou den tur for di una manera ku nan hasiele, nan hasié di kurason. Nos ta apresiá esei un mundu naturalmente, pero tobia nos ta papia ku una manera nan ta, oke shownan? Esaki ta e stadionan ku nos tin a imágennan kaminda bo ta mira e eksperensia di fotógrafonan, Rel Ignacio i tambe Gino da Silva ku awor ke si bo por a filma bo mes. Esaki ta. Sí, promé ku wega. Oke. Promé ku wega, promé ku wega basta ku sport, basta kana bai bin promé ku Mi wega. ta hasta sinti manera esaki por ta te dia promé mes. Sí, sí. Esaki ta Dia Kansas promé City. bo por kana rònt un tiki Ah, wak e oke, vèlt. oke. Bo tambe por a sinti e holó di yerba. Kiko ta e kua shòt ta e shòt ku mas a impaktá bosnan durante e mundial aki? Ah, wow. Tin dos. Ey, bai tin dos kaba. Really, bo tin asina tantu, pero Sea, ta hopi bin ku tin. un really, bo ta bisa bo sa na Philadelphia of na Kansas City, na Houston. Mi ta kere mi tin e shot ora Sowieso e gol ta, si. Sea, e gol sowieso ta- esei ta top. Si, anto Aparte di esei. Mi tin un imagen tambe ku mi ekspreshon di di kara ora hende ta kantando himno. Mi mama manda e potrèt tambe ku e gai e gai tabata gewoon gewoon ke bo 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 mira bo ta mira e imagen bo ta bisa kiko e gai aki ta kantando pasando den su kos. E ekspreshon ei tabata pa mi un di e. Busk'é pa mi Rashid. Sí. E kai Hopi momento na una cosa di un. increíbel con. E si tabata na Kansas City tambe kersa. Kansas City? Sí. Un e ta na bloy ta su Sí. E ta tin su shal. Sí, correcto. Cu su mano curason. Sí. Sea, no se bula ki gai, e gai no ta sinti bai e gai, no se bula ki gai. Pero atrobe tin masha hopi shot mes cu bo ta bisa, ke mera awor aki mes bo ta pasando den den tur e conan bo ta wak, bo ta bisa Sí. e e. Esei ta algun e ekspreshon ora himno ta zona kon den tur e ekuadorianonan ei bo a laga bo bos zona den un stadion di kasi 90.000 hende. Bueno, nos a imaginá un ehèmpel na Kòrsou nos a tin bo ta tin 11.000 hende, despues bo bai Jamaica 35.000 hende, despues bo bai Houston bo bai 70, 80.000 hende ke meni kada un kada un wega tabata uno bo no por bo no por kompara un ehèmpel ban bisa bisa no esaki si esaki nan pero un ehèmpel e e e stadion di Houston tabata e kos ku nan a pone mayoria yu Kòrsou huntu si anto esei tabata un ehèmpel e impakto un tiki mas fuerte ku bo mira parti di tur yu Kòrsou huntu. Pero gai, na Philadelphia ora mi a mira e hendenan ta kana den e kaminda before mi disa, unda tur e yu Kòrsounan aki a sali kompai? Ta tur hende keda bai bai ruman. Masha hopi hende mes den estudio ora nan ta kanando asina aki pa bai Impresionante, nan ta kanta himno. Dor e himno e zona boi manera e boi viaduct di no kompai e e. Dushi dushi. Gino abo? Ami dos dje shotnan, ya souiso pa mi tabata mas e momento, paso e shot ei ta ami ta otro banda di veld, den e wega ei really manera di su mala suelto a bira su suelto ku e ta sinta djis einan dilanti homo, dus pa mi tabata mas wak ke pasa kon e gol drenta, pero esun ku mi tin sigur ku di serka ku mi ta haña ta manera Ora e wega kaba ku Roma kana bai dilanti anto Roma kon sak manera sak abou den su pianan manera su bateria kaba kon on the spot anto tur hende kore bin riba dje ma keda kon manera wou kon un momento inkreibel Mark May Elmer ki kon para wanta tantu gol asina. Pero e grita wak mi ku Gino tabata komunika tok pasobra nos no kier a sinta nos dos un ehempel ban di otro. Dikon? Paso. Bo ta mesun short. Bo ta bisa toch, bo tin un cara conoci, bo por bira conversa, pero Bo lo ta cual bo ta el a un bisa mi ta sali make ka de sense. mesun angulo, mi kende mi Ok. chino wano. Nos por sinta no tur dome banda no. Ke men di abo ta bay djaya, mi ta bay djaki, por ta si ami a e short djaki, bo ta e short djaya, ke men di atrobe. Ta un be ta bay pasa, ke men. Sea. Bo imagina bo tin dos fotograf di Kòrsou, un momento historico a pasa, no bo tin Mesun e mesun angulo. angulo. Sea. Segundos. Anto ta tin diferente ángulo bèrdat bo ta mira e trabou. Esei tabata e pensamentu eigenlijk atrás di kos bisa no no por anke anke ya ora na yugo sa semper. Bo ke ta ser ki otro bo bo si bo komensá si wega pero. Akor di breki nos a kana bai bin nos a papia nos a kopi pero atrobe nos a mira bo san den e tribuna te ariba ya nos tabata kanando huntu ke men dus atrobe ke men nos a bisa ey nos tur dos no por tin mesun shot ke men. No no. Bo ta bay bisa cu no? Sí, mi ta bisa manera con nan kita cosnan great cu mi ta haña cu semper mi ta siña di relinan cu e otro hendenan mas grandi cu mi cu ta tei hopi mas prome den e tereno cu por ta ami lo no pensa algo asina pero e ta bisa mi anto e ta make sense ora bo bay pensa el anto bo ta bisa berdad bo ta un caminda cu e co kita un bes ta bay pasa dus pakico lo nos Así el así, no. Bosan conoce otro cu ta caba. Boso con, o sea, mira casi tur ora na. Wabo back na Africa, na Randy Battery me creo que no anda nada. Ban. O sea, ningo ang correct no, na que mi correct. La que vos creer, la que vos creer, la que vos creer, la que vos creer. Ese na me tiempo crear DJ. Ah, DCB ta sorry busy. Ah, lema, ma pero un caso un cámara di. Se, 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 pero ta all part of the game. Kiko e mundial aki a ta nifiká pa bosnan? Ki klase pa e komunidat? Kiko nos tin ku komprondé bou di henter e evento aki ku Mundial ta yegando su final? Loke ami por bisa ku mi a siña ku nos por, nos por. Anto e ko'i mi ta kere nos ku ta grandi tin ku keda mustra, keda siña hendenan ku ta bin despues nos, si bo tin pensamentu di un kos, Bai p'e, hasié, pasobra bo por. No laga niun hende bisa bo, bo no por. Pasobra nos a mustra tur hende rònt mundu ku nos por. Niun hende no pensa di dia e e manera mi a bisa e e e soño a sali, despues el a bira un pensamentu, despues a bira un realidat, awor nos tin ku sigui. Awor nos tin ku bai traha riba e plan pa nos sigui bai, pasobra aki kuater aña mi ta kere nos ta trahando ainda, nos por bai bèk. Osea nos nos a kaba haya un mail di di FIFA bisa ey pasa dor di e kos aki pa nos hinka bo den bo den nos database pa pa nos eventonan den futuro nos tin bo akreditashon kaba ready. Ke mende atrobe esei a atrobe por nos por ban kita for e parti di negativo ama cansa di negativo oh bo si ma ma cansa e cultura aki si ma ama ama ami si a cansa tin dos tres pepiti hende cu si ma cansa ban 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 pensa ban pensa ban hasi con otro ban hasi con positivo esey ami a siña di e mundial aki paso mi gana tabata pa yega un nivel un tiki mas alto den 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 fotografia mi a yega mundial ke mi a trobe por Por, mi ta kere nos por. Mi sa ki bo bisa. Chino. Sobra hopi mas kos pa bisa, pero bèrdat. No sekund'é. Gewoon di bo kurason ki klase ku abo, bo karera, e eksperensia ku bo ta tin ku e fanátikonan di Kòrsou, pueblo di Kòrsou. Hasi mi antwoord hopi mas moeilijk. No, pero bèrdat. Bo no pensa nunka ku bo lo yega te akinanan. Anke bo sa kiko tur bo ta hasiendo di bo mes pa bo mes akinan. E experiencia ta gewoon increibel. No tin palabra wera. No tin palabra, no tin palabra. Bon por, bon por expresa un hende. Como fanático. Perdiendo mi palabra. Sí, no, como fanático mes ora bo bai, ora nos yega Kansas City ami cu Gunnar, ruma ora himno zona. Nos a nos a yora, nos a intercambiá ku otro, paso nos komo fanátiko di futbòl mes no por a pensa, nos a sostené Brasil, Colombia, Argentina, pero ora ki nos a representá Kòrsou. Anto si bo puntra mi atrobe, nos ta nos ta papia ku Chile ta papia. Prácticamente mi no wak yu wega mas. Mi ta sinti manera nos mes tin nos team awor kaba, mi tin no di worry ku otro. Nos tin nos tin tin Kòrsou, tin Kòrsou a kai afó. No ta kla. E ta oke. Ke mi ta kere e feeling ei tambe mi ta kere. E ta bon si. Si, nos tin ku nos tin ku bira mas patriótiko biba ke lugá kai. Ei bo ta, si nos ta promove tur mainta. Biba ke lugá pasobra nos por. Ken por a pensa Gino no por tene un lens di binti pico mil dòler den bo man ruman? Anto saka Kòrsou su bandera, su himno, bo yu Kòrsou. Bam! Bo bo promé gol. Bo bo Choran! Real Ignacio, Gino da Silva, ta asina ki nan ta, ta asina ki nan ta, nan ta real, nan ta di kurason, asina ki nos ta den field tambe ku otro. Semper cheki banda nan, semper seki banda, nos a konta mi kos. Normalmente nos a kustumbra hisa mami si kada wak nos ki nan, wak ki nan ta duna nos señal che banda. Nos sa che kon nan momono, despensa. Hey, televidente, radio oyente, guys, un placer. Danki, danki pa e trabou ku boso a hasi, danki pa trese e ambiente tene na kas. Esunnan ku no por a yega, boso a hasi un tremendo trabou. Mi ta sumamente orguyoso di boso komo kolega, komo amigu, amistad ku nos tin ku otro basta aña kaba den mundu aki. Mi sa kiko boso ta sinti, mi sa kiko e logro ki ta. I men, ban pa binti trinta. Ya. Danki atrobe na tur hende ku a support nos. Danki na nos doño di trabounan, nos hendenan, koleganan ku a support nos, hendenan ku a kere nos. Ya, danki FIFA pa nos ta on. Bueno, kiko mi hasi? Ban sera numa? Nos ta ban break? Nos ta ban break paso they do not pay me to talk. Lo carrerita talk. Abi si tin ku sigui. Ban bini Gino sabia ku bas di bo gòrdu bo dia. Sende! Danki pa tur e reaccionnan cu nos a ricibi riba nos WhatsApp cu a indica cu tabata un tremendo entrevista. Un entrevista sumamente interesante cu Riley Ignacio y tambe Gino da Silva cu tabata hunto cu nos pa conta e experiencia. Pasobra hopi bia, mayoria bia, tur bia ta trae camaranan ta Ke mi awor ke na bin dilanti pa splika bo. Danki pa e reakshonnan ku nos a risibí pa hiba e entrevista aki. Shona, nos ta hasié ku amor pasobra nos ke kompartí lokual nos yunan di Kòrsou a eksperensiá. Un entrevista sumamente interesante i naturalmente nan a kompartí nan eksperensia aya na Mundial 2026. Yu di Kòrsou kaminda bo mira e bandera bunita aki a lusi riba Veldnan. Shora, nos yega na final. Nos yega na final di e Moro Bon Dia awe. Danki pa tur e mensahenan ku nos a risibí. Danki na Banko Sentral ku tabata huntu ku nos. Tur e itemnan ku nos a pasa lokal positivo. Giovanni Abad riba The Legend of the Sea. Amo para ketu. Otro logro grandi. Ozzy Albies riba Louis Vuitton, riba Fresh, riba Limpi na All Star Games huntu ku Ceddanne Rafaela, Juno di Kòrsou, Andruw Jones riba ABC Busbedrijf. Ki mas nos ke? Erwin Scarbay, riba bo pantaya, te regresou Multimedia. Mi wowo ta yena ku awa. Mañan ku Dios ke, Shermon tei ku Sanchez. Si, semper ta mane un sorpresa, e ta mane un superstar, e ta mane un guest star. Semper di kolega mas, e ta mane un guest star. Nos djapnan, djabièrnè mi te, ami ku Shermon pa wak ken ta bai final di Kopa Mundial 2026. Argentina, Ramon Rodriguez òf Quincy Nicolas. E mañan ku Dios ke.